oe, ma lo'u nei fa'amoemoe. Ou te fa'amaoni i aso uma o totoe. Leaga tele lou aiga, vaai maualalo ia ita. Ai ona o lo'u mativa ma lo'u le tagolima. I le amataga mai, le taumafataga o le mafai, na o oe gata ai. O o'u nei manaoga, e sautualasi o mo'omo'oga, ae ua e le lagona. Ae afai o lou loto lea, ma lau faaiuga ua fai faapea, ou te malie ai. E ui na ou alofa ia oe, ma lo'u nei fa'amoemoe. Ou te fa'amaoni i aso uma o totoe. Leaga tele lou aiga, vaai maualalo ia ita. Makarau! Ai ona Makarau! Laga! Radio Samoa. 105.3 Amoa. Usi mai a lau faafofoga, tala fou mai Samoa i aso taitasi, ua aumaia mo oe ona o le lagolago mai a le Talofa Voucher. Soifua manuia i lo tatou atunuu ua tatou mafuta i le taualuga o le galuega, usi maia le faafofoga o Tala mai Samoa. Ua alu lenei vaiaso o faaletonu uiga o le tau i lo tatou atunuu, i matagi ma savili malolosi e to faatautau, aemaise o timuga mamafa, tatafe ai vaitafe ma aafia nisi o vaega maualalalo o Samoa i lologa. O nisi vaega o alatetele ua palalasi i ai laau ma aafia i solo eleele. Ua faailoa e le Ofisa o le Vaai Tau i lana lipoti lona 17, o uiga susū o le tau ma savili malolosi o lo o aafia ai pea le atunuu, e afua mai lea i fetaiaiga faatupulaia o savili ma timuga o le Pasefika i Saute o lo o taoto pea i luga o Samoa. O ia uiga faaletonu o le tau na tapunia ai aoga uma i lo tatou atunuu i le Aso Tofi, ma ua faaauau i le Aso Faraile le faaiuga o lenei vaiaso. Ua fautuaina ai e le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga ma Aganuu, faauluuluga o aoga uma a Ekalesia, faapea aoga tumaoti ina ia logosaia le fautuaga e taofi uma fanau i aiga e leai ni aoga mo lo latou saogalemu. O le malaga masani a le Lady Samoa 4 i le va lea o Apia ma Pagopago i po Aso Tofi e le i faataunuuina foi ona o le faaletonu lava o le tau. A o taoto ai i le Faamasinoga Maualuga se tapenaga a le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata mo le Faamasinoga na te faauiga ma aumai se faaiuga i le tulaga le mautonu, ua i ai nei le faigamalo a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. O le Aso Tofi o lenei vaiaso na tuuina atu ai se tusi a le Taitai o le Itu Agai, le Susuga a Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi, ua logo ai le Fofoga Fetalai i le tapenaga a lana Itu Faaupufai e faatu le lafo o le lē faatuatuaina po o le motion for vote of no confidence e aveesea ai le tofi Palemia lea o lo o umia e le sui faipule tamaitai mai le itumalo palota o Lotofaga, le Afioga Fiame Naomi Mataafa. O le feiloaiga masani a le Susuga a Tuilaepa ma le Vasega o Tusitala i lenei vaiaso na ia faailoa ai lea tapenaga. Le lafo lea e faailoa ai le tulaga ua le o toe i ai se lagolago o le Afioga i le Palemia e tusa ai o aiaiga i lalo o le Faavae i le mataupu e 32 2 A o le tatou Tulafono Faavae. Tulafono lea o lo o aumai ai le aiaiga. e tatau ona Palemia pe faaauau pea se tulaga tofi se Palemia e tuuina atu i se tagata o lo o i ai pea le lagolago a sui usufono e sili atu ma le afa i totonu o le Palemene. O le aofai o ia sui usufono e tusa ai ma le Faavae, ia, e tatau ona le i lalo ifo o le 27 le aofai o sui usufono. I le taimi nei, o lea ua matou taulimaina ia le tusi a le Susuga ia Laauli ave i le Fofoga Fetalai e lisi ai ia le aofai o 29, le aofai e 29 ia sui o le Palemene. O lea ua aveese ma le lagolagoina o Fiame. Ma o le lisi lea o le 29 ia sui e le o i ai i totonu sui ia o le vaega o le FAST. E le o i ai i totonu le suafa o Fiame ma le toalima o isi faipule o latou ia ua faateaese ma le Vaega Faaupufai o le FAST. Atonu la i le tusi lea ua aumai a le Taitai o le vaega lea ua le o toe lagolagoina Fiame, ua le mafai ona faamalieina ai ia le tatou Faavae. Le Taitai o le Itu Agai ma le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata, Susuga Tuilaepa Lupesoliai Sailele Malielegaoi. O le aso Lua o le vaiaso a sau pe a toe tauaofia le Fono Aoao Faitulafono, o le a faatino ai le tapenaga a le Taitai o le Itu Agai ma lana Vaega Faaupufai. O le Vaega Faaupufai o lo o agaia le Malo, e 17 nofoa o lo o latou umia. O le Pati Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea ua i ai le taitaiga i le Susuga a Laauli Leuatea Polataivao Fosi Schmidt, e 29 nofoa, e aofia ai Minisita o le Kapeneta e toa-9, e le faitauina ai le toaono o Minisita e aofia ai le Palemia, ua faamuta e le faafaletui o faipule toatele a lea pati lo latou toe avea ma sui aloaia o lea Vaega Faaupufai. Ua maea ona faailoa e le Fofoga Fetalai le Susuga a Papalii Lio Oloipola Taeu Masipau i totonu o le Palemene i le aso 21 o Ianuari na toe amata ai fonotaga a le Palemene. E lē talafeagai lana silasila i lenei taimi se gaoioiga e faatu ai se lafo o le lē faatuatuaina. Peitai, o le a tatou talia le vaiaso fou pe a toe tauaofia le Fonousu a Samoa. Ua toe faailoa e le Pulega o le Kamupani Vaalele o le tatou atunuu le Samoa Airways atugaluga ma popolega i le ono tele o se aafiaga o lana auaunaga faapea lana tautua e mafua mai i se isi o tuuaiga e le sao a le Susuga ia Mau Hunt na ia faasalalau ai lana polokalame i luga o fesootaiga faatekonolosi le social media e faapea i ai sea po o shares o le Ofisa Sili o le Samoa Airways le Susuga ia Taua Fatu Tielu i le kamupani vaalele o le Talofa Airways ae o lo o galue o ia o le pule o le Samoa Airways. E i ai le talitonuga o lea tuuaiga e mafua mai i le totogi e le Samoa Airways o le tautua a le Talofa Airways mo le aveina o ana pasese i le aso Lulu o le vaiaso na tea nei ina ua taofia uma malaga a ona vaalele ona o le tulaga i le taunuuga o suega po o test lea na maua ai nisi o lana aufaigaluega ua tagofia le ava malosi ma fualaau faasaina faapea se pailate na ia tagofia fualaau moe. O lo o teena foi e le kamupani vaalele le aumai o se pusa maliu i sana malaga mai Amerika Samoa na fafao mai ai ni fualaau faasaina. Ua faaalia e le Pulega o le Samoa Airways o lo o tapena sana tagi o le faia lea o tuuaiga tau faaleaga e ese ai ma le tagi ua faaulu atu i leoleo. I se faatalanoaga ma le Susuga ia Mau Hunt o lo o tuuaia i lona faia o ia faasalalauga sese, na ia faailoa mai ai o le aiatatau a le kamupani vaalele le ave o le mataupu i leoleo. ae ua nofo sauni foi e tali i ni moliaga. Ua fautuaina le kamupani vaalele a le atunuu i latou na mauaina ia faasalalauga ia aua ne i o latou talitonuina ona e sese ma le sao. Ua malaga atu i Niu Sila mo se malologa puupuu le Ofisa Sinia o le Fitafita o le Puipuiga a le Malo o Niu Sila ia Commodore Andrew Brown, lea o lo o avea ma sooupu i le faailoaina mai o le tulaga i galuega o le aveesea o suauu mai le manuao o lo o goto i gataifale i Saute Upolu le Manawanui, ma ua ia faailoa ai o le avanoa taua lea e feiloai atu ai i sui o le Malo o Niu Sila ma e o lo o taiulu i le galuega i le aveesea o suauu ma isi uma meatotino a le manuao ina ia mautinoa le malu puipuia ma le saogalemu o le siosiomaga o le tatou gataifale. Ua faailoa e Commodore Brown i lana lipoti lata mai, o lea ua silasila nei a maea aveesea suauu ona amata lea ona faatino le galuega o le aveesea o auupega e pei o laau malosi ma ututau o lo o i luga o le manuao. O se galuega e manaomia ai ni tagata māulu e i ai le poto aoaoina i le aveesea o ia meatotino ina ia mautinoa le saogalemu o le ogasami o lo o goto ai le manuao. O lo o faamalolo le lagisi i le taimi nei e le o faia lana galuega o le lauina ese o suauu ma lau i tane o lo o i luga o le uafu tele i Apia ona o lo o faaletonu uiga o le tau. A i se lipoti a le Leitio a Niu Sila i le vaiaso nei o lo o faailoa ai e se tamalii o le itumalo o Safata, le Afioga a Tuiapaepaeletoa, e ui ina ua aveesea le tapu mai ogasami sa le mafai ona fagotaina, peitai o lo o malosi pea le manogi o suauu na masaa i le gataifale, ma o se tulaga o lo o faaeteete i ai i le taimi nei. Manuia le faaiuga o le vaiaso i si o tatou atunuu. Soifua. Ua na o le Radio Samoa 1593 AM e tautuaina oe i lau gagana fitu aso o le vaiaso. O lena mafai ona faafofoga le tatou atunuu i le faaopoopoga o le toe faasalalauina o tatou tala ia, mai Samoa i lenei foi vaega o le vaiaso ma le taualuga i lena i lenei aso Faraile. Viia i le alofa ma le agalelei o le Atua i le ola ma le malosi o maua le tatou au galulue, ia faapitoa lava foi ma le susuga ia Autagavaia, Tipi Autagavaia, mo le tuufaatasi o a tatou tala mai lava le Aso Gafua, ia seia paia mai foi lenei vaega o le afiafi lona Aso Faraile, ia ma tala o mea o lo o tutupu i lau fanua o le tatou atunuu mo le faafofoga mai a le tatou atunuu i lenei afiafi ma le faaiuga o lenei vaiaso e le gata i totonu o Aotearoa nei, so o se nuu tutuaoi faapena foi Ausetalia i so o se setete o Ausetalia, Amerika, ia ma nisi o atunuu o le lalolagi o lo o aumau ai le toatele ia o nai o tatou tagata pei ona i ai lenei vaega o le afiafi. Se isi ona faaopoopoga o le a mafai ona toe faafofoga i ai i le taeao o le 8 le taeao o le Aso Gafua ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo. A o le i faagasolo le tatou polokalame, se vaaiga i le tatou tala o le tau, faagasolo foi le tatou fuafuaga ia pei ona i ai le faaiuga o lenei vaiaso, aemaise lava le tulaga o le tau o lo o i ai le tatou atunuu o Samoa, pe a faapea ona e te sauni sau faigamalaga mo le tatou atunuu i le faaiuga o lenei vaiaso, amataga o le vaiaso fou, po o le faaiuga o le vaiaso fou, ae lelei lava lou silafia o le tala o le tau pei ona i ai i le tatou atunuu i lenei foi vaega afiafi. Faatalofa atu a lau tala lenei o le tau mo le so ma le aso a taeao. Uiga o le tau mo le so, e aoaoa i nisi o taimi ma e i ai nai taimi toulu i le aoauli. E agi mai savili mai saute i sisifo i le aoauli faasolo atu le afiafi. Vevela faamauina mo le so e 25 tikeri ma le malu 27 tikeri. O le a goto ifo le la i le afiafi ananei i le 11 minute e tea ai le itula e 8. Mo le aso a taeao, o le a lelei uiga o le tau se'i vagana ai nai ao e ufitia le lagi mo sina taimi. E agi malosi mai savili mai saute i sisifo, ma o le a agi malie ese atu i le afiafi. Vevela faamauina mo le aso a taeao e 24 tikeri ma le malu 26 tikeri. O le a oso ae le la i le taeao a taeao i le toe 2 minute i le itula e 7, ma o le a goto ifo i le 10 minute tea i le itula e 8 i le afiafi a taeao. O lau tala lena o le tau mo le so ma le aso a taeao. Tumau pea lau pataiga mo le tatou atunuu o Samoa i lenei foi vaega o le afiafi pei ona i ai ia le tala o le tau, ia le gata foi lea ia o le tetele o le savili faatasi foi ma timuga ia ma tulaga pei ona pāpā ia vaitafe ma sousou le sami ia ma nisi o vaega pei ona i ai le tatou atunuu o Samoa i le faaiuga o lenei vaiaso. Tumau pea ona taofia aoga o le fanau ia i so o se kolisi lava foi ona o le tulaga faaletonu o le tala o le tau mo le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi. E le iloga lava ona sologa lelei le tala o le tau mo le tatou atunuu o Samoa i le mamafa i o timuga, ia ua pepe atu ai ma uila, ua pe atu ai ma paipa, ia ma tulaga pei ona i ai. Aua aoga la le timu e faapena ona fesoasoani nai o tatou aiga, ia pei ona i ai le faaletonu o le tala o le tau mo tatou i le aso. O lona mafanafana faatulagaina lo tulai mai i lenei foi vaega afiafi 22 tikeri lona vevela, 18 lona malu pei ona i ai le tatou atunuu o Samoa ma le tulaga o le tau i lenei foi afiafi ma le faaiuga o lenei vaiaso. Ke lo'u iloa po o faagasolo pea faigamalaga. Ia pei lava e faagasolo faigamalaga mo le va Niu Sila ma le tatou atunuu o Samoa. A faapea na te malaga i Samoa le faaiuga o lenei vaiaso, ia tulaga na o lo o i ai le tala o le tau mo tatou e le iloga lava ona tulaga lelei le tala o le tau malosi pea timuga, ia ma tulaga pei o le tou faatautau pei ona faamalosia ai ia le saogalemu mo le tatou atunuu i lenei foi vaega o le afiafi. Kalena o le faiga faiva le gata foi le gata i fale o le tatou atunuu o Aukilani, ia faapena foi ma Aotearoa nei. Tatou seesee atu i le gata i fale o le tatou atunuu pei ona i ai lenei foi vaega o le afiafi. Aukilani sua tutui le gata i fale mo tatou i Aukilani lenei afiafi i le 20 minute tea le itula e 7 le taeao sua le gata i fale o Aukilani. Mau malie atu i le 45 minute tea le itula e 7 ia po o le toe 15 minute talavalu o le afiafi o le aso. Faagasolo mai i le gata i fale o Onehaga le fai mai si vaega lea, 15 minute tea le 6 i le taeao sua le gata i fale o Onehaga, mau malie atu i le 20 minute tea ai le 6 i le afiafi o le aso. Gata i fale o matou i Manu Kau he te le faailoa mai afa le 5 i le taeao na leila, na sua mai ai le gata i fale, toe mou malie atu i le 15 minute i le itula e 6 i le afiafi o le aso pei ona i ai, ia ma le nofoaga o Muriwai Beach le faailoa mai 2 ta le 2 i le vaveao na leila, ia po o le taeao na leila, na sua mai ai le gata i fale toe mou malie atu i le 13 minute le itula e 3 i le aoauli ana leila. Kalena o le faiga faiva lagi lelei le aso faapena taeao lona aso toanai faagasolo atu ai le aso sa, aso gafua ma le aso lua o le vaiaso a sau le fai mai. Ia la e lagi lelei le tulaga pei ona i ai le tala o le tau mo tatou ia ma le faaiuga o lenei foi vaiaso. Tala na o le tau ma le gata i fale o le tatou atunuu, kalena o le faiga faiva, ripotia mai le ofisa vaai tau faagasolo i ai au fuafuaga o le faaiuga o lenei foi vaega o le afiafi. E ofaga manu i uluulu o laau auā e fafaga i fuga o laau, a o le tagata e fafaga i upu ma tala. O le mafileo o alagaupu ma muagagana a Samoa ma ona faapogai e afua i lona siosiomiaga. O lona lea sao i le faatufugaga o le iloa faaleaso mai le tautua seia oo ina pule. O alagaupu ma muagagana ua latou mamanuina le tofa manino a Samoa, manatua foi e taofi taumuli le atunuu. Ua lamalama tuapola. O le upu e mafua mai i le tagata e lafi i tuapola ma lamalama se isi po o se mea o fia fai. E le o se tulaga lelei lea, auā a iloa e le aiga e ou le fale, o lea e lafi le tagata i tuapola, o le mea e oo i ai e matuā fasi tigaina. Ia alii tautuana ma outou taulelea o lea o le a sii lo tatou nuu, aloalo ese lava ma le lamalama tuapola, auā e tua lava i faalavelave. Ia manuia lau faasausauga. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amoa. Radio Samoa, 1593 Amoa. 22 minute ua tea le itula 7, tautua matagofie ma le tautua matavela ia a le tofa a Siava Tuipea Atonio mo le tuufaatasia o le tatou polokalame lena o le Mau Faa-Samoa mo ni mafai ona e faafofoga le tatou polokalame lena mai lava i le aso Gafua seia paia ona aso Faraile. A i ai se tatou polokalame na misi mai ia te oe, e mafai na toe alu i luga e view a tatou polokalame na matagofie na polokalame. O lea la te ata le tatou polokalame lenei vaega o le afiafi, a o le lamalama tuapola. Ia ou te le iloa i ai pe na e lama i le tuapola i la vaitaimi, a ua laki la lou sao mai nei Niu Sila Ia ua laki foi lele togia o se isi o oe se alā i lou lamalama tuapola. A. E ua sao lau lama a fagu e uʻa lelei ai le alā le toʻiga i lou ō. Mea nga e mafua mai mo le lamalama tuapola. Ioe. Na na uma lamalama tuapola, le o lamalama next o kākou. A. 23 minute te 7 musika mo le manava o galuega. Cars, 200 Cavendish Drive i Manukau, po o le telefoni o 9277 5812. Susu mai Manukau nei, Omega Cars. Uma loa le kesi le Omega Cars. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Airveni mo au faatauga i Aukilani, Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale ufu lauiloa le Airveni, Auckland Airport Shopping Centre. Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free, avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga a le fanau, free, maua meaai a le fanau, free, e i ai aiaiga faapitoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Radio Samoa 1593 Amo. Radio Samoa. 1593 Amo. O le tatou laina ua tatala mo oe mo le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua i lenei vaega o le afiafi. 377 1593 le oo matala mo oe ia ua lava foi le tatou faamanuiaga i lenei foi aso 21 o Fepuari 2025. Tatou aulia mai le alofa ma le agalelei o le Atua. 377 1593 mafai foi ona faasee mai luga o le tatou Facebook page ma le tatou YouTube channel. Ia, maua foi lou avanoa i luga o le tatou email on air at radiosamoa.co.nz e maua lelei ai le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua ia i lenei foi vaega o le afiafi. Ia, lona uiga o lou avanoa lenei a o le i maea foi le tatou taimi o le faamanuiaga o le aso fanau ma le aso soifua. A o talia se tatou valaau e i ai le tatou imeli lea ua taunuu mai lenei afiafi. Faamanuiaga o le aso fanau o Veni Lolesio. Ia saga viia le alofa o le Atua ua mafai ona e aulia mai ai ma le manuia lou 65 tausaga i le aso. Ia alofa le Atua le Tama e foai pea le malosi mo oe le Tinā. Faamanuia tele le Atua i lou aso soifua ma ia toe saga faaopoopoina nisi tausaga se tele tatou te mafuta ai. O alofaaga lena e avatu i lau fanau, ae faasilisili ai alofaaga mai le tama o le aiga. Tofa Vaelua Lolesio. Happy birthday mom, Veni Lolesio, manuia tele lou aso soifua tinā, ia ma faapena ona agalelei le Atua i lou aso fanau i lenei foi afiafi. Aso fanau lava lea ua taunuu mai ia te au i lenei foi vaega o le afiafi. Birthday greeting to Stephen Malu po o Malu Paulo Sa Tapuala Falefa. Viiga ma le faafetai e faafoi i le Atua ona ua mafai e se tasi o le fanau le atalii ia Stephen Malu po o Malu Paulo o Sa Tapuala ma Falefa ona aulia mai ma le manuia mai le atoaga o lona 19 tausaga i le aso. Faafetai i le Atua i nā tausaga e tele ua ia foai mo oe son, nephew Stephen, o le meaalofa sili son o le usitai ma faalogo i matua aemaise papa ma nana e te manuia ai. Toaga i le lotu, alofa le Atua toe faaopoopo nisi aso o lou olaga son. Once again, big happy birthday son Stephen. Alofaaga mai your aunties, your uncles, your cousins, your siblings, aemaise papa Malotau i Aukilani, Nana Tipolo faapea si toeaina o Asa faapea o matua o Manu Paulo Masaga ae sili Aunty Fau mo oe son, we love you. Faafetai, manuia tele lou aso fanau ma lou aso soifua i lenei foi vaega o le afiafi. E lelei paula na ona i au imeli lau tanu me e tau lenei foi vaega o le afiafi ma le faamanuiaga o le aso fanau. A o le i taina le tatou pese e faatalofa atu ia Sina Leo, faafetai le faatasi mai le gata foi lea Mariana a Maria Lesina Tavae le mafuta mai Sini Ausetalia. Faatalofa atu foi le tatou polokalame ia Seumanu Mikaele Teufilo le mafuta mai lenei afiafi. Se uso ia Dansa Musika, alofa atu uso ia Alua ma Ivona, le gata foi lea o nai matua o lo outou mafuta lenei afiafi, faatalofa atu ai le ava ma le faaaloalo. Faafetai le faatasi mai. Se uso ia Tei Tiai Tiai, malo le soifua manuia, malo le galue brother, uma foi lenei vaiaso. Sala Hunt, faatalofa atu mai Washington i Amerika, malo a Sala le galulue lenei aso. Faatalofa atu foi ia Faafouina Tanielu mai Melepone i Ausetalia, le gata foi lea. Grant Frani, le mafuta mai lenei foi vaega o le afiafi, alofa atu uso, faafetai le faatasi mai. Salote Collins mai luga o le tatou YouTube channel, faatalofa atu Sao Pista, faafetai le faatasi mai lenei afiafi. Ia ma le tatou tautua ma le tautua le Radio Samoa 1593 amo ma le tatou polokalame. I latou uma lena aulia ma le manuia o tou aso soifua lenei aso Faraile, aso 21 lenei o Fepuari 2027. O le a pese si uso ia Dan ma le manamea ia Yvonne. Alofa aku ia ngai alofa mai lea e. Te ngalu patu nei. teu si o vaa sanga teu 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 si o vaa sanga teu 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 si o vaa teu ai pe. 6, 5, 1. Teu si o vaa lele. Ai moa mai tini. Sila mai lewe. Teu si o vaa lele. Ai moa mai tini. Sila mai lewe. Ale ale o le tulina tusi ale a fai fili. Atunga faura. Ali Yesu e mali. Oli mau Victoria na sueli mu ua Britania. Samaya saulimatang. Awi sena te tatai. Tatai mai ele sue ina o te paile ngalue. Tauaiva. Ole te sue mumula. Teu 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 si o vaa sanga teu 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 si o vaa teu. Lau mei, au e lau mei, au e lau mei, fai anga masua sia tama wai e le moenga a va au mai, au mai se lau tila lei la vala vale lau mei, apa a, o le lau mei, o le lau mei, fonu e a, fonu e a, lau lau mai se mai mea, sai lunga nei, sai tuli lunga nei, auaina alaina aso o le mataina, tulele, ua tulele, au e lau mei, lau mei, lau mei, lau mei, lau mei, lau mei, lau mei. Au e lau mei, lau mei, au e lau mei, au e lau mei, au e faiaga, faiaga, masua sia tama, mai e le moenga afa, au mai, au mai se lau tila le lava lava le lau mei, lava lava le lau mei. Lau mei. Faafiafiaga sufi fly mo tatou i lenei foi vaega le afiafi le manava o galuega ia le gata foi lea latou feagai ma tafaoga ma evaevaga ina ua tuutaula le tele o feau ma galuega sa feagai ai foi lenei vaiaso. Malo le galulue, malo foi le faamalolosi, ia le gata foi lea o nai matua i fanau i aoga, ia malo le onosai. Faatalofa atu a Queenie Savelio, le gata foi lea Sala Hunt, faatalofa atu Saupista Nathan Levy, le mafuta mai Sili Ausetalia. Makaukia le pese a Queenie Savelio le mafuta mai lenei afiafi i luga o le tatou YouTube channel. Ia lelei aua le popole uma sue atu le ta pese Queenie. Alofa atu mo e manuia fuafuaga o lenei afiafi ma tafaoga. 17 minute le tona tane o le itula e 8:38 o le tatou polokalame masani o le Pray for You po le tatalo mo oe. Moe i le alofa, siufoga matagofie le uso ia Afananai. Ua alofa atu foi mo i latou ua faapena ona faasolosolo mafaufauga e le i kaikai se pogisa. Weta siusta, alofa atu. Fia. mafana mo itane mapuilo moenga moilo alofa le ai ni fita e ngalo le polonga i lo ufia fia nei mafaufauga ia e lagona mo oe o tofanga oe i aso uma mo i le alofa le lagona aluga i loimata o le fiafia mo i le alofa o masina faamafanafana i le igoto le la mo i le alofa le lagona aluga i loimata o le fiafia mo i le alofa o masina faamafanafana i le igoto le la tau mai pe mafai ona sola lou alofa i lagona i lou fatua e iloaina lagona e le agaga o le Atua maua lou filemu ai ai o puapuaga aua ne i vaivai ai lenei olaga o le fili e lama tau le petia tau faasese mai o mafaufauga a le to'i lalo manu malolo alofa mo i le alofa le lagona aluga i loimata o le fiafia mo i le alofa o masina faamafanafana i le igoto le la mo i le alofa le lagona aluga i loimata o le fiafia mo i le alofa o masina faamafanafana i le igoto le la. E ala na siufoga matagofie o le susuga ia King Afa, ia po Afa Nanai, ia ma nisi na faatuga mo tatou i lenei vaega o le afiafi fai mai moe i le alofa. Ioe. Ia o le alofa o isi fai mai ua pologa i le alofa. Ioe. O isi fai mai ua mafakia i le alofa. Ia o mea uma lava, leaga lava mo mea o le alofa matautia. Ah. Ia ui lea, lea ua tulai mai le tatou taimi le uati 11 minuta na ta lea o le 8. Se i ou see atu nei i a tatou faasilasilaga faalauaitele. Ia, ta le 8 o le tatou polokalame pei ona masani ai, o le tatalo mo oe i lenei foi vaega o le afiafi, ia ma le tautua le Radio Samoa 15 93 amo ma le tatou polokalame pei ona masani ai ia i lenei foi vaega o le afiafi. Se mai o le faafofoga nei e tatou faasilasilaga faalauaitele. Tatou faasilasilaga ua taunuu mai ia te au vao filifili ma le tusi o le soga. Aua ne i galo sau lomiga o le tusi o le soga, faatasi ai ma le lolomiga o le vao filifili, e maua ai faalupega o Samoa i Sisifo, Tutuila ma Manua, o nisi o tala tuu o Samoa, o alagaupu o le matafaioi a le matai i le faiga o faalavelave, e pei o le faapoipoga ma liu o le osiosiga o aiga, fesilafaiga o paolo sii faaaloalo, faalagiga o ekalesia ma le tele o le gagana. O faaaloaloga e $70 lona tau. Na o le ofisa lava o le Radio Samoa i le 343 Hopewell Avenue i Manukau e te maua ai. Mo nisi faamatalaga, valaau le 262 1593, 262 1593 pe tagai ane i le shopradiosamoa.co.nz e fai mai ai sau oka ona ia tatou tusinā. Samoa Mariner, tulouna ia, ou paia sautua fafafa Samoa, ou paia le popo ma ou pale solo, ou paia mai le vavau e oo i le faavavau nunu atu lava, faatini o tausala. A o lenei faaaliga i le faaaloalo lava ma le agaga maualalo e faasino tonu lava mo i latou o lo o nofo ma se lagona pe o lo o mautinoa pe taumateina foi i le finagalo e i ai sona piitaga ma sona sootaga i le suafa Mariner i le one sa i Salelavalu. O lo o i ai faamaumauga mai Peretania i sootaga i le suafa. O le a fai ai se tatou mafutaga i le aso Toonai 22 o Fepuari i le falesa Mamona 446 Great South Road i Papatoetoe. Afio mai, saili lou gafa ma lou faasinomaga. Talosia ia tatou feiloai ai i le alofa o le Atua. Faamolemole, manatua mai sau light plate mo le tatou iputi. Mo nisi faamatalaga faamolemole, faafesootai mai le tatou telefoni o le 021 213 5864. Ma le faaaloalo tele lava faafetai Tuioti Muliaga Tele Mariner o lo o sainia le tatou faasilasilaga lena. Laise tatou faasilasilaga a Aiga Sa Luafau. Matou te faatulou atu i lau faafofogaaga Samoa, aemaise ou paia sausaugata. E le paopaoina faatupe muli a le taulafoga i sa matou faamatalaga. Auā ou paia e mai le vavau e oo i le faavavau, tulou, tulou, tulouna lava. Ae faamanatu atu i suli, alo ma fanau, aemaise paolo ma gafa, e malu ai si o matou aiga a Sa Luafau i le pitonuu o Tafito i Magiagi. La tatou mafutaga e faia i le itula e 2 agai i le 4 i le aoauli, i le aso Toonai muamua, aso muamua masina e 3 2025, i le maota o le Taitaifono, 14 Pesalo Place i Otara. Faamolemole manatua mai lau lafoga e faia i le finagalo malie ma sau plate māmā aua sa tatou iputi i lena afiafi. Agalelei le Atua taitai atu lo outou soifua ma so matou ola i le aso ua atofaina. Faafetai i sainia le Afioga i le Taitaifono ma le Laulauafono mo nisi faamatalaga faafesootai le 021 080 66178 i le ava ma le faaaloalo. Paula nane a tatou faasilasilaga lea ua taunuu mai ia te au i lenei foi vaega o le afiafi. Faatalofa atu ia Laa Tetea le mafuta mai a Sala Hunt, le gata foi lea si ou uso ia Dancer ma le faletua ia Ivona, alofa atu foi i nai matua o lo outou mafuta ia i lenei afiafi Dan, kama lelei, io nge ke ua ua ange o le koe inga se, se ali. Le au pepe Ioane Tinoga, Malo le soifua le au pepe, matua i leva nga e gigimo sole. Alofa atu le toeaina, toeaina le au pepe. Tevinsi Leonard, faafetai le faatasi mai luga o le tatou YouTube channel, Weta Schuster, ia le mafuta mai nanai Nathan and Levy, le gata foi lea Queenie Savelio, ia le mafuta mai lenei foi vaega na afiafi ma le tautua a le Radio Samoa 15 9 3 a moi na ua toe 6 minute tā le 8. Malo soifua o le siufofoga Samoa, Radio Samoa, 1593 Amo, se kia Radio Samoa. Talofa Samoa, o au lenei o Kaas Futialu, aua le suia le gila o le kio. Ae evaeva mai i le 1593 Amo, Radio Samoa, vevela a! Hi, I'm Leilani. I live with my husband, kids, and my parents. When one of us is sick, I call Healthline. It's a free service where I can talk to a nurse or paramedic for health advice and information about what to do next. It's available all the time, 24 hours a day, every day of the week. And if you want to speak in your own language, just ask for an interpreter. Call Healthline on 0800 611 116. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani i Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale o fulauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo. 30 itulā, free. Avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga a le fanau, free. Maua meaai a le fanau, free. E i ai aiaiga faapitoa. Mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. 24 hours a day, 7 days a week. Radio Samoa streaming live on www.radiosamoa.co.nz. Pese na moli manao mai ei Queen sa velio le fuluulu vaevaai e lau kingikiki malaga pese makau kia. Ioe. Faatalofa atu a Tina Gauang, faafetai le faatasi mai lenei vaega o le afiafi. Ia alofa atu manuia ia fuafuaga ma tafaoga lenei afiafi. Ina ua toe 4 minute na tā lea o le 8 talo 8 le tatou polokalame o le tatalo mo oe. O lou toalua ea Se aua whaia i te whapea O lesa e tau hani ma tau o lau mana mea Te aiona o le tausia i nau matua le whapongai Na e tauto mai ai a ua sili lau vaai E tui palalava o i feau le tele o taimi Au tawhawhao tuangane ma tie pasi O te moi le pō ma le malingi o uloi mata O pei te o le ngata e whasia ai pupula o na mata E le o au o se whaiwhali fo ma se leo le pō E le o se whaitanga mea ma se fulu ulo Uo. E le o se tama se manu Ua e whaiwha pea iau Le tanu atu i kokolina E whai mo tō alua E whapela wa oe E le i maua atu lau vaai Le tavale lena e sau ai A tu mamao mai Ma lona si'u leo na o lagona Baby see you tomorrow morning Oi aue i tae lota fatu Peita te oti. Ua ou maua taitai nei ma oe i le tuli manu Au tutu atu ai na o a'u ma la'u faamalu Ou te le iloa e no ai ai se isi tagata Talu na e apalai i le fale faiulu a le mala E le o au o se faifali fo ma se leo le pō E le o se faitaga mea ma se fuluulo Uo. E le o se tama se manu Mai suga o lau maa. Siufoga matagofie le susuga ia Mr Cowboy Sam Conway ui nisi na o fatuga pei ona i ai ia lenei foi vaega lafiafi ina ua 2 minute le ua tea ai le itula e 8. Usi mai le faafofoga se faafofoga le tatou polokalame o le tatalo mo oe. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. Mai le vavau i le faavavau, tumau oe. O le papa e le maluelue, lou olo maualuga o te sao ai. Mai le malosi o le ita mai. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei oe. Galulu e mea uma mo au, silafia e ia ou manatu. Le Atua le mauga, le Atua le vanu, muamua pea o lo lelei, lelei mea uma. Lou agaga faamanu ma faafetai, o le Atua o le vavau, na te uumau oe. Siia e lou leo malaga, e lelei, e lelei O le Atua o le vavau na te umau oe Siia e lou leo malaga E lelei, e lelei oe E lelei, e lelei oe. Aleluia, amene. E fiafia lava e faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei afiafi. Amen. Faafetai le Atua i lo outou soifua ma le auaunaga i le tatalo ma le anapogi, ina ia alofa mai le Atua mo Samoa ma tagata uma o le lalolagi. Amen. E faafeiloai atu ia i latou ua faataotolia i gasegase i so o se maota, e faatalofa atu i tama ma tina matutua e o lo o punonou pea i le tatalo e le aunoa. Faapena foi i Ekalesia, fono tatalo, ia ma, ma e o lo o faafofoga mai mai nuu mamao. Malo le soifua. Ia, a o Salome Mitchell Moe lenei. Talosaga Seuli Puleti ua atoa talofa Samoa. Ma se faaopoopoga o le tatou polokalame, o le tatalo mo oe. Aleluia. Tatou atu i luma o le Atua i la tatou tatalo. Amene. Ieova e lo matou Atua, mamalu lava lau afio i la matou auaunaga i lenei afiafi. O la matou auaunaga mo ou tagata Samoa i atunuu mamao, atunuu lata mai, Niu Sila nei foi. Ua matou o atu ai ia te oe. E pei ona e fetalai, Mataio 11 fuaiupu e 29, Ia outou o mai ia te au outou uma e mafatia ma tigaina i avega, o a'u e malōlō ai outou. Roma 15 fuaiupu e 13, fai mai, O le Atua foi e tupu ai le faamoemoe, e na te faatumauina outou ia i le olioli uma lava ma lona filemu ina ua faatuatua atu ia te ia. Aleluia. Faafetai ai lea lo matou Atua, auā o le manuia foi mai le Atua o lo o silisili i mea uma lava e manatu i ai. E leoleoina ai outou loto atoa ma o outou mafaufau ia Keriso Iesu, lo matou Tama Paia e. Matou faalagolago atu ma le agaga faatuatua, tataloina lau faauuga fou i lau upu faauuina e tautalagia e lou afafine. Aleluia. Ia Salome Mitchell, ia aemaise foi o le alii faasalalau. Faasoasoaina la matou polokalame i lenei afiafi i luga o le alaleo. Ia e tataloina foi le Atua, ia lau faamanuiaga i le auaunaga taputapuai mai a le Alii Pule ma le Tamaitai Pule, Anne and Louise Bonifacio. Oh, hallelujah. I laua o pastor o lo o faapena ona taitaia lenei galuega. Ieova, ia tumau ia te oe le viiga. O le faamanu ma le faaneetaga, malolo se mai. Aleluia. Foi mai se isi e foi atu ia te oe, toe faaleleia se aiga e ala i lau upu paia Iesu. Amene. Amene, amene. Faafetai Saga. Se faamalosi mo i tatou i lenei afiafi. O la tatou tusi tatou te maitauina i lenei afiafi o le Kolose. Kolose mataupu muamua. Amen, Lord. Whanai fuaiupu ia e. E, you okay, Saga? I'll read. Nai fuaiupu ia o te fia faitauina. Ia, Oh. Faamalosi puupuu. Fai mai le, fai mai ia o la Paulo, ah, Ia, fai mai. amen. O ia foi o le uluai o mea uma lava, o lo o faatumauina foi mea uma lava ia te ia. O le ulu foi o ia o le tino, o le ekalesia lea. O le amataga foi o ia o le ulu matua o e ua oti. Amen. Ma ia, ma ia foi o ia ma faasilisili i mea uma lava. Auā ua finagalo le Tamā ia mau i tatou i totonu ia te ia i le tumu atoatoa, ina ia faaleleia e ia o mea uma lava. Amene. Ma ia, ina ia lelei ia te ia lava i le toto o lona sa taulu, o mea i le lalolagi atoa ma mea o i le lagi. Glory to God. A, a vevesi mai le, a vevesi mai, saga vevesi mai le faafitauli ia o o, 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 o tiga o le tino, a, mm. ia, o, o po aiga, ia po o mea tutupu mai, a. Tatou te iloa lava, e i ai le fememeai tatou te maua a. O taimi, o taimi, a mea lava tino tina, o te, ma te, ma te faapea atu lea i nai, i nai, i nai tagata ua matutua. O taimi ia ua e lagona, ua pei ua pule mai faafitauli i lou tagata, ma lou malosi e te tauivi ai, a, e te tauivi ae pei ua musu. Ae ui lava i lea, o le Afioga a le Atua e faamanatu mai ia i tatou, o le Atua lava o lo o i ai le mana ma le malosi, na te uu faatasiina ai mea uma i lona aao, pei o le tusi na faitauina lea fai mai ai la Paulo, o ia o le uluai o mea uma lava, o lo o faatumauina mea uma lava ia te ia. Amene. Amene. Fai mai Paulo, o lo tatou Alii o Iesu Keriso lea, o lona uiga, ia aua tatou te faamaamulu i lo tatou faatuatua. Pipii mau pea ia te ia. Pipii i le tatalo, a Saga, i le onosai, pipii i le Afioga a le Atua. Fai mai Peteru e 5 fuaiupu e 7, ia tuuina atu ia te ia mea uma tou te popole ai, auā o lo o manatu mai o ia ia te outou. Roma e 8 fuaiupu e 3, 8, 3, 9 i lou maisaga. Auā ua ou mautinoa, e le mafaia le oti, po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po, mea atalii, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia oka. E le mafaia e ia mea ona faateaeseina mai i tatou i le alofa o le Atua. O lo o ia Keriso Iesu lo tatou Alii. Ah, I lenei la afiafi, tatou te, tatou te mafaufau ai manatua afai o lo o o lo o, o lo o malosi ma lo o sogo, so, sologa lelei oe, ia i ai nai o tatou uso, i ai e o tatou matua, e i ai e o lo o i maota, ma so o se mea o lo o i ai po o aiga. Faapea lea o se manatu ae le i tatou o. I lenei afiafi, tatou tatalo mo e o lo o maua i tiga ma puapuaga o le tino. Faapea foi i loto ma agaga. Tatou tutū i le va o i la, mo, va o i latou ma le Atua, a, e faamalosia lo latou pipii mau i, i le Atua. Tama e, pai atu, pai ane ia te i latou, ia mausali pea le talitonu ma le faatuatua i lau afio. E tautau atu au afioga Tama, na faitauina mo, mo, mo i latou i lenei afiafi le Atua. Auā la te silafia ma mautinoa, e le mafaia e le oti po o le ola, po o agelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea i nei ona po mea atalii, po o le maualuga, po o le loloto, po o se tasi mea na faia, e le mafaia e ia mea ona faateaeisina mai i latou i le alofa o le Atua o lo o iā Keriso Iesu lo tatou Alii. O le tatou faamalosi lena, ia a o lea ua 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 emo mai tālaina. Amene. Ia. Malo lava. Faafetai mo le upu faauiina. Salome, ia ae faapena ona faatalofa atu tatou valaau o i luga o le laina, saunoa mai, talofa. Malo soifua i lua afioga faletua. Talofa Apa. Ia malo lava. Faafetai lava. Ia, malosi mai lou leo i lenei afiafi. Faafetai lava mo le avanoa. Amen. Ia, o maʻoga masani lava i ka le tiga. I maua ma le tama o le aiga, ulugia. Ia. Ia, ia ulugia Paulo. Ulugia Paulo. Alofagia i maua ma le tama. O le taimi foi ua atoatoa, o le taimi ua le lava le a malosi. Lea e tuuina atu ai lava i maua ma le tama i luga o le tatou fologa tatalo. Ia, aemaise foi le, le uso ia Akenese i totonu o le fale o tagata matutua. Alofagia ia o lo o nofo ai i ina ma Aleluia. Ioe, atonu o la e lava e manuia lava nai e ina la. Ia, o si ou uso Gila, ua ou le iloa le tulaga o le mea lea ua i ai nei, ua ou le iloa po o fea le fale o tagata matutua ia ua i ai nei. Lea ou te alofa tele lava mo ia. Alofagia ia i, i le mea o lo o i ai. Ia, alofagia foi maua ma le fanau. Ia. Ia, ia Epi ma Sam, Samata, alofagia. E i ai lava taimi foi e faale atoatoa le malosi o le fanau, aemaise taimi e usu ai i galuega. Alofagia i latou i taimi e o ai i galuega. Ia, alofagia foi Christian ma Monica. Ia, aleluia. Ioe, faamolemole, ioe. Ia, tuu mai Asaga. Aleluia. Ia, o manaoga ngā ita le tinā. Ia. Praise God. Manuia lava le tatou po. Ia. Hallelujah. Malo lava. Tai, saga, o mamana. Fai mai le tala Tusi Paia, o mai uma ia te au outou uma o e mafatia ma tigaina i avega, o au foi e malōlō ai outou. Ia. Hallelujah. Hallelujah. Apa, e le i uma le mana o lenā upu. Hallelujah. Ioe. Hallelujah. E lagonaina lava le ona e, e, e le toatasi se isi o e valaau mai ai. Amen. O te talitonu Hallelujah. foi. Ioe. O se tasi na o vaega ua, ua faamamafa foi ia te oe. Ae o te faamalosi atu ia te oe. Aua le popole i ai lou loto. Ia. Aua foi, Hallelujah. e te tau atu lava i le Atua, e le o, ou te talitonu e le o galo i lau tatalo i aso uma. Ae fai mai tala Tusi Paia, aua le popole, aua le atu atu vale, auā ou te ia te oe. Amen. Ou te faaolaina oe, ou te faafiafia oe. Hallelujah. Hallelujah. Aua foi, e i ai le isi upu fai mai, ia manuia muamua ta ita, a ia, ia ona mafai ai lea ona tatago e tausi atu isi. O le mea la lea le alii lo matou Atua. O lenei tinā o se tinā e na te iloa lava tau logologo atu ia si ona aiga ona e i ai, e i ai le loto aiga ia te ia. E i ai le loto faimatua ia te ia. Aleluia. Ia aemaise foi o le la mafutaga ma le tamā o le galuega. Amene. O lo o faapena foi ona faafogafoga mai le tamā o le aiga ia Ulugia. O le suafa manumalo lava Iesu Keriso, tamā ea le ala o la matou tatalo. Ina ia apa ane, apa atu, apa ifo ou aao, faatulai, faamalosi, faafiafia pea ia te i laua. Ia, aua foi ne i loto vaivai, a ia faapena ona tuuina atu mea uma lava e mananao ai ia te oe, auā e leai ma se manaoga o lilo i lau faafofogaaga ma lau silafaga. O si ala whanau, o grandchildren, hallelujah. Le Atua faafetai e te agalelei i lou afine, avatu i le loto fiafia, pese atu, e lelei mea uma ua iā Iesu. Fai a ulugia aua e ese le lelei o le leo ulugia. Fai ai le lua pese, hallelujah, praise God. Ia aua a pesepese foi ae te i faapea e paulua, ia na lua talie lea, ia ana ia ia le fiafia. Hallelujah, ia lo matou tama paia ai. Ia faamanuina lava lou suafa, o lo o manuia foi lou, ia, ia Kristen, sa matou i ai ma Kristen i le matou fale foi i lenei aso. Ia faamanu ma faaneeneina le suafa o Ieova. Ia faafetai tele lava Iesu. Amene. Amene Apa ma Ulugia. Faafetai, faafetai. 377 1593, 377 1593. Fiafia lava o lo o faatali atu. Mai le laina malo le tatalo saga, malo foi le faamalosi ia Apa o e masani ona ona valaau mai a manaia le manaia le talosaga lea na fai a. Ia e, e, e ata i le isi taimi e maua ai foi le olioli. Ia o lea ua emoemo mai le talaina. Aleluia. Saunoa mai ua maua atu. Ia faatalofa atu ia te oulua faletua. Talofa Faau. Talofa, o ka le manaia o le faa... Aleluia. O lenei afiafi, faamalosiau, faalototele, faatupu le fiafia o le loto i Afioga Paia a le Atua, moni ma faamaoni. Faafetai ia te oulua o sui vaaia o le Atua. Talove ma talosaga, faapea foi talosaga ua lenei foi afiafi, viia le Alii. Amene. Viia lava le Alii. Ioe Tama. Mea lelei o lona e saunia aemaise faamanaina o lua fofoga aua lava lenei fono tatalo pei ona masani ai, le mafai ona galo. Le mafai ona galo i le loto ma le mafaufau ma le tatalo. Ia ae tuuina atu lava manaoga o le loomatua pei ona masani ai. Ia au fanau ma latou fanau, fanau a latou fanau, ma au aiga i mea e mamao ma latalata mai totonu foi o lenei atunuu, e le mafai ona galo, le mafai ona le matou fesootaiga faifaipea lava pea i lea taimi ma lea taimi, lea aso ma lea aso, taimi e asiasi mai ai, ai foi taimi lea e lagona lava o lo o fesootai i luga o le tatalo faifaipea. Ia, ae tuuina atu foi lou tagata, ia, ua ua silafia ua matua ua i ai tiga faigata, ae tuutasi lava i le Atua, o le Atua o lo o tali mai i manaona, manaoga o lo o tuuina atu i mea o loo faia i fomai, ia aemaise foi o le mana o le faamalologa ia te au. Viia ai pea le Atua. Ia, e tatalo lava tama ina ia faapea ona tatou fesootai pea lava pea. Tonu foi si a matou ekalesia o lo o i ai tama ma tinā matutua, ia ma le ekalesia atoa e oo i fanau. Se i tatalo mo i latou. Amene. I ai nisi o lo o mamā, i ai foi nisi o lo o malolosi. Ia aemaise foi lava matou tagata uma o uso, o tuagane, o fanau, ia ma totonu o ekalesia si au fanau o lo o galulue ai, o lo o atu ai foi fonotaga nei afiafi. Ae manaomia se tatalo mo i latou lou ava ma lou migao e tatau ai nei afiafi. Malo, viia, fiafia lava. Tali atu. Malo, faafetai mo tatalo. Ae fai mai le Afioga a le Atua faauu. Aleluia. O le Isaia, o le Isaia mataupu e 57, fuaiupu e 18, ua e masani ai, ua e silafia foi. Ua ou iloa ona ala, ou te faamalolo foi ia te ia. Ou te taitaiina o ia, ou te toe avatu foi faamafanafanaga ia te ia ma e ua faanoanoa faatasi ma ia. O lo o ou te faia le fua o laugutu, o le filemu, o le filemu i le ua mamao, atoa ma le ua lata mai. Ua fetalai mai ai Ieova, ou te faamaloloina foi o ia. Faafetai Tama, viia lau afio. Tai mo lenei tinā, faafetai le Atua mo le, mo le, mo le, mo le faigamalaga le Atua ma lau afio, faafetai i le, i le, i le, i le, i le aapa, o lona aiga atoa ua e faafofoga ua uma ona faalaulau mai le Atua e. Matou te tatalo, sii atu siana fanau, fanau a fanau, ia faapena foi a latou fanau, aiga uma, o e o lo o galulue i lau galuega, e o lo o galulue i nuu mamao, ia aemaise e o lo o i Niu Sila nei o lo o faatasi atu i fonotaga tama, le Atua, si ona tino, taimi ua oo i ai le soifuaga le Atua e paia atu, pai ane pai ifo le Atua ia te ia. E moni a ia le, o lau afio lava, o lau afio lava le faamoemoega le Atua. Faamausalia atili lona naunau ma lona fiafia i lau afio le Atua. Taimi o le pogisa e le iloa mai e tagata. Taimi le Atua o loimata. Faamolemole tama. Faamafanafana atu ia te ia. Pai atu le Atua. Faailoa ae, faamanatu ia te ia. Au afioga le Atua o lo o faitauina i lea aso ma lea aso. Ana afioga o lo o tatalo ai mo isi. Faapena foi ona, ona tatalo ai o ia mo ia le Atua. Matou te tatalo le Atua ia siosiomia ai, siosiomia ia e au afioga le Atua. Siosiomia i taimi e manaomia ai o ia. Faafetai mo le fanau ma le tautuaina. Faafetai mo e o lo o pale atu le Atua i le vaaia o ia le Atua. Viia lau afio. Faapena foi lona naunau mai i tamā ma tinā matutua o le latou Ekalesia. Viia lau afio. Matou te, matou te faafetaia a latou tatalo e le gata mo Ekalesia. Polokalame uma tau i lau afio le Atua, ia mana au afioga. Faasuamalieina o latou fofoga le Atua, i au afioga le Atua, ia pese ma ia fiafia le tagata na e latalata ma mafanafana i lou pai atu le Atua e. Faamalosiai e asu atu, e asu ane, e asu ifo le Atua, e talosia le galuega, e talosia e o lo o tapuaia galuega, ia aemaise aiga uma tamā. O a uma ni mea o le, o le, O i le loto ma le finagalo o faauu i lenei afiafi, Tamā. Ia faapea ona e faia e pei lava o lau masani, Tamā. O le tatalo lea e ala atu ia Keriso lo matou Alii. Amene ma amene, faauu. Aleluia. Faafetai, faafetai, faafetai tatalo. Ia faatumu le uto i lua fofoga, faamana tatalo lenei po, o a le sulufai atu o tagata i lenei foi afiafi tatou te tutu faatasi ai. Taimi foi uma le galuega o taua toe foi atu i ai, laveai ma puipuia o lua ola faataunuuina ma le manuia i aiga o faatali mai ma fanau. Ia manuia foi le weekend ma le Aso Sa. Pena foi, soifua ia faauu. Lua faafetai. Faafetai, tofa ia soifua. Soifua. Ia, faatalofa atu tatou valaau luga o le laina. Talofa. Ia, malo lava le soifua. Talofa. Ia, o Leilaki. Leilaki. Malo Leilaki. Talofa e nai ou uso. Ia, o le mea masani lava, nei lava feagai ma ma'i o le tino. Ua alu faafia foi i le falemai e le, ia, faamolemole, ia le gata i lea, ia o si ou toalua ma si ana fanau, fanau, fanau. Ia, faapea foi nai ou tamā matutua o Tofilaululu ma Usoalii, ia, whanau uma foi. Le gata i lea o nai ou aunty foi o Manaia, ia Eli, o Motiana, ma Matangi ma latou whanau, whanau, whanau. Ia faapea lau ekalesia i tamā ma tinā matua ma aiga taitasi, i matua ma whanau ma faifeau o lau ekalesia. Hallelujah. Ia faapea ia nai whanau o loo talai i itu e fia o le lalolagi. Sa. Ia faamolemole lava i le ava ma le faaaloalo nai ou uso. Faaaloalo. Hallelujah. Ai. Talofa. Leilani. Hallelujah. Le Atua. Te iloa e fai mai le tala Tusi Paia. E moni ua na tauave o tātou tiga. Mana tauave o tātou whaanoanoa. Aua e lagona atu lava i lau valaau. Ia, o loo faapena ona i ai lava mafatiaga. Ae ou te manao ia te oe. E faapena nei na e fai atu ia Iesu, Iesu. O ou tiga, na ua ou tuuina atu ia te oe. Le ua ou faalogo ma ou faitau foi i lau, i lau afioga paia. Aleluia, fai mai, ua e tauaveina o ou tiga ma ou faanoanoa ma ou puapuaga e tuuina atu ai o lou aiga. Aleluia. I le suafa manumalo Iesu Keriso, le Alii lo matou Tama Paia e, e le pupuu ou aao. E te aapa ane, te aapa atu, e te aapa ifo le Atua. Ia oo le Atua le mana o lau upu i lona loto ma lona agaga. Ia faasusulu atu i ai lou malamalama ma ia faataunuuina lona faatulai mai. O ia o le tagata malosi. Amene. Ioe. Oh, glory to God. Hallelujah. Auā ua uma ona tusia i lau Afioga Paia, ua e tauave ona tiga, ma e tauave ona faanoanoa. Auā foi o le tiga o le, tu, o le tino e tupu ai le faanoanoa. E faapena foi a mafaufau atu, ou te manao foi i le suafa manumalo Iesu Keriso o le i lagi. Aleluia, tatalo ma le fiafia. O isi taimi faatupu faanoanoa ia te oe, ona o lou manatu ma e alofa atu i tamā ma tinā matutua o lo o mafatia. E avea nā ma mea mamafa ia te oe. Ae tago e ave ia Iesu. Iesu, o au avega mamafa, avatu uma ia te oe, auā foi la, e na o mea e tigaina ai tātou. E fai mai Iesu, o ai o mafatia i ma tigaina i avega, avatu uma ia te ia. Avatu ena ia te ia na te tauaveina. Ua ua oo foi i le tulaga lena. A faapea nei e mafatia lotoloto, amene, i ni puapuaga e tau mai. Ia e te faapena foi, te te faalogo atu, te logona foi le mai. Ia a lea ua fetalai le Atua fai mai, ia la tatou tauaveina nei a o a mea a Iesu la tauave. A ia. Ioe, fai mai Iesu, aumai uma mea na tou te popole ma atuatu vale ai, ae toe fai mai Iesu, ua maea, ua uma ona fai, ua fai lenei mo oe. Aleluia, praise God. Ioe, matou te faafetai ai i le Atua auā e leai lava se mea o le tino o Iesu Keriso e le i oo i ai tiga, ona e silafia lelei o mea ia e oo i ai tiga i o matou tagata. Mai le tumuai o le Alii o Iesu seia oo atu i le alofi o ona vae, ua maea. Mai Iesu, lea, ua maea, ua uma ona fai. Fai mai, ave fua, e leai se tau, ua uma ona totogiina le tau. O le tau, o le toto paia o Iesu Keriso. Iesu lo matou Alii, ia faamolemole toe faalototele i lou afine. Faamanatu i ai, ua maea. Ua malolo, ua uma ona fai, o si ana whanau, fai tamā, e lelei oe, auā o au ou te alofa ae a o tamaiti e le mafai ona ou alu i ai e vaavaai tamaiti. Na o lou tatalo, a o oe, o lo o e i ai le mea o lo o i ai lau whanau. O lo o i ai le tama o le aiga, i le suafa manumalo Iesu Keriso, tama tatalo atu mo le tama o le aiga ina ia maua foi e ia le loto fiafia, le loto tele. Aleluia. E talitonu e fusia ai lava lenei aiga i le fiafia. Aleluia. Fai se pese e lelei mea uma iā Iesu. A faatasi mai e filemu. Aleluia. Ua fai mai Iesu, na ou sau ina ia outou maua le ola, maua atili ai lava i te iloa oe, e le na o le ola, E le na o le ola, ae fai mai ia maua atili ai lava. O lona uiga, e mafai lava ona tatou olaina le ola fiafia i le olaga nei, ae tatou te ola fiafia ai foi i le ola e faavavau. Tama ma tinā matutua, ua taua e lou afafine, tama, avatu uma ia te oe mea ia e mafatia ai lona loto ona o lona alofa i tama ma tinā matutua. E lelei oe. Auā foi e le pupuu ou aao le Atua e te aapa ane, e te aapa ifo ma faamalōlō ia i latou uma, ae faapena ona faamāmā avega i lona loto, auā Iesu ua uma ona e fetalai ua maea leilagi, ua maea, ua uma ona fai, na o lou faatuatua mai ia te au, auā ua uma fiafia mai oe leilagi ia te au, ona faia lava lea o mea manao i lou loto. Tama lona aiga, le fanau uma, o fea lava atunuu o le lalolagi o lo o i ai, ua matou iloa, o oe o le Atua e matalasi. O e matutua, o e laiti i le Atua, ua uma na ia, na ia tolaulauina o latou suafa uma le Atua. E leai se tasi o galo, ua ia tolaulauina atu, a lea ua avatu i la matou tatalo, i latou uma na ia taua, le Alii e. Aapa ane, aapa atu, aapa ifo i ai ou aao mafanafana, ou aao alofa, avatu le fiafia i le ma le olioli, ua ou afioga, o le fiafia iā Ieova, o lo tatou malosi lena. E te fiafia oe ma e pese lelei o Iesu a faatasi mai. E filemu tama faafiafia i lou afafine, i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Amene le laki. Le laki. Lua. Ua maua ai e au le loto tele o le vaiaso lea o ananafi na pau ai si ou toalua o matapogia. Ua latou. A o talatu ana pō, ua o mai ai si au fanau tamanu me ua oso le maʻi o si au atalii, ia la ua faasolosolo manuia. O kota katara mana sakara hisi kirianda. O kiara mara sayara tamara sha. Hi kiriara mara huhe masua ho masaya. I O le a saga tatalo atu pea laki. He riara mana. Ia. Ia o ia oba. Ia. Batu le fiafia. Manuia tele oe le uso soifua ia. Suafa Iesu. Soifua. Amene. Amene, amene saga. Tai lava le laki. Aleluia. Ia maua le lua telefoni. Ie. A, maua ia Sau. Ia, o le auala aua ki Asau, faamolemole. Tai lava, ia. Tai lava. Aleluia. Ia le Atua. 3771593. 3 talofa e lana tou fa nana tou faafofoga i le i le tagi mai a le a le uso, o le uso e valaau mai, o le uso e, e masani i le tatalo. A, e le i tasi, e le i lua, e te pe tolu pe fa ni, ni mea na faigata ai, ia o la e mafai lava ona valaau mai. 3771593, fai mai le, fai mai le Salamo, e faasaga ae ou mata i luga o mauga. E maua mai ai lou fesoasoani, o lou fesoasoani mai ia Ieova lea. O ai lava, o ai lava o faafofoga mai, a o loo ona iloa se tagata, o lo o se isi, se aiga o lo o fia maua se tatalo, ae le mafai na valaau mai, ia o lea o le a ma tatalo ma ma uulima ma saga tama, pai atu pai ane ou aao, po o ai aiga o lo o fia maua lau afio, e o lo o po, po o le tele o le naunau o le, o le pisi o le olaga e matou te tatalo le Atua, asiasi atu, Asiasi atu lou filemu, lau faamalologa tama, au afioga ua masani ai i latou, Ekalesia o lo o faatasi atu i ai, e fai ma mea e, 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 e mautū i ai ma talatalanoa ai le Atua, ma tau atu ai e le isi i le isi, ia, i, i, i le tasi i le tasi, ni faigata o lo o i ai aiga tama, asiasi atu e pei o lau masani tama i le suafa o Keriso. Amene ma amene. 377 1593, 377 1593. Faatalofa atu i nisi o i luga o le social media, malo le tatalo. Ia, a o le a fai se isi a ma tatalo. A, Sala? Aleluia. Ia, o lea la au tatalo atu Ia, ona ai e i ai le talitonuga, ia, e tele ia mea eseese o lo o afaina ai loto ma finagalo i totonu o aiga. Aleluia. Ia, ae fai mai le tala a le Tusi Paia, a fai mai, o auupega uma a lo matou taua, e le faaletino ia, ae faamalosia e le Atua, e faapena ona lepetia ai olo. Praise God. Fai mai la ia lea o le Ieremia e 33 fuaiupu e 3. Fai mai, ia e valaau mai ia te au, ona ou tali atu ai lea ia te oe, ma ou faaali atu ia te oe o mea tetele ma le faigatā, o mea ua e le iloa. Tatalo loa, tatalo loa ma matai. Viia oe lo matou Atua. Praise God. Amene. E lelei lava lou faafogafoga mai i le upu. Amene. Amene. A lea fai mai le Afioga Paia a le Atua, ia e valaau mai ia te au ona ou tali atu ai lea. Yeah. Praise God. E ui lava lea ma te tali atu, ae o lea tatou te tutū faatasi i luma o le Atua. Fai mai, valaau mai ona ou tali atu ai lea. O le Atua, o le Atua faafofoga tatalo. Aleluia. O ai lava lea e faapena ona i ai se manaoga e le o mafai ona valaau mai ai i lenei foi vaega o le aso, o le po. Aleluia. Ia, a lea ua faafogafoga mai. Viia lava lo tatou Atua. E lelei le Atua. Amene. Tou te iloa, e le mafai ona tuulafoaiina e le Atua so o se tasi lava e alu atu. A o i ai foi ni faanoanoaga i totonu o le aiga, ua le mafai ona e faailoa mai. Jesus, Jesus. Lea ua ma valaau atu, tuu mai i ai lou loto, tuu mai i ai lou agaga, e faapena ona tatou tutū faatasi ai, toalua pe toatolu, e tutū faatasi e avatu i le Atua manaoga, tala atu Tusi Paia, e tali mai lava le Atua, ae manaomia lo tatou faatuatua. Ia viia oe Tama, faafetaia oe Iesu, ma le galuega mana a le Agaga Paia. Amene. Malo Saga, ia na, o tatalo na, o tatalo o le Afioga a le Atua o lo o faitauina atu. A. Fai mai le isi Salamo lea a Tavita, na ou valaau atu iā Ieova i lou puapuaga, na ia tali mai foi ia te au. Ieova e, ia e laveai mai ia te au i lau gutu pepelo ma le laulaufaiva faaoleole. Talofa e, e i ai taimi faapea o le olaga, le laulaufaiva faaoleole, ae e a se mea e tuuina atu ia te oe, se a foi se mea e faaopoopoina ia te oe, o u maamaai o a le tagata malosi atoa ma malala ola o le, o le ratami oka mamafa a. Amene. Auē au nei, auā ou te aumau i Meseko ma ou nofo i fale o Kiriata. Ua leva ona ou nofo faatasi ma le ua inoino i le filemu. O au nei e filemu lava au, a o i latou, a au tautala atu, e fai e fia tau i latou, Ieova o au lo matou Tamā. Matou te tatalo mo le faaoleole i le va i faafeagaiga, i faauooga, talanoaga a le Atua e atonu e o lea e faamanatu mai i le Atua e i ai taimi matou te matou te nofoi ai i ituaiga nofoa na e taumafai atu lava a a e taumafai atu lava Tamā ae le mafai lava le Atua ia e leai se tasi mea na o le agaga lava o le loto maulalo Ia vaaia lava e le tagata e le fiafia i lau afio, le fiafia o i matou i lau afio le Atua. Ia iloa e le tagata e le fiafia i lau afio, e, e, o matou e mafai ona tatalo, o matou e mafai ona faasoa atu au afioga, le Atua e. E faapena le, o le matou tatalo na matou te tau atu ai le Atua i le faaoleole e fai e tagata i le va o faauoga pe a pei ona taua mai i lenei Salamo i lenei afiafi. Manuteleina le Atua e, o ai nisi le Atua e fetaui i ai lea tatalo, a o matou uma matou te manatua, matou te fia maua foi le tatalo lea aua e i ai taimi le Atua e fesoasoani mai i le olaga nei o lo o matou i ai. Ona o Keriso, Amene. 377 1593, po o a, po o fai foi se taaloga ua le maua mai ai ni tatou goals, ia ae o lo o tele, o lo o tele lava ia, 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 ia tatalo e mafai ona fai saga. Aleluia. Gasegase po o ai. Ia, e, e, e tataloina foi ia tinā loto mafatia. Ia, alu no ia. Totonu o aiga. Aleluia. Ua e toatele foi tinā ua leai ni tamā o aiga. Ia po o tamā foi, ia ua leai ni tinā o aiga. Ia ae tou te iloa outou, e le mafai ona tuulafoaiina e le Atua. Aleluia. Fai mai la le Isaia e 40 fuaiupu e 28, e te le iloa ea, e te le i faalogo ai ea, o le Atua o le vavau, o Ieova, o le na faia tuluiga o le lalolagi, e le vaivai, o ia e le tigaina foi, e le masuesueina lona mafaufau. E ese la le lelei o mea e avatu la e le Atua e tagata faanoanoa faapea. Aleluia. Fai mai la tala Tusi Paia, fai mai na te avatu le malosi i e ua vaivai, a o e ua leai se malosi, na te faatuputeleina i ai le malosi. O le mea lea e lelei ai lo tatou Atua Samoa, o le Atua faatupu mea. Aleluia. Na te faatupu, ae o le lelei o mea e faatupu e le Atua. O tatou pei e toaaga e faatupu le oa. Ia, a o le Atua, e faatupu o le oa e le tino, ae sili le oa faaleagaga. Aleluia. O le mea lea e lelei ai fai mai na te faatupu foi. Na te faatupu tele i ai le malosi. E malosi la i le tino, e malosi foi i le aleagaga. Fai mai, e vaivai ma tigaina tama matutua, a o taulelea foi, e pauu lava i latou. E tatou te iloa ai, e, e i ai taimi e vaivai ai foi taulelea, e pauu foi i latou. Aleluia, a o le mea lea e lelei ai lo tatou Atua. Fai mai, e vaivai ma tigaina tama matutua, a o taulelea foi, e pauu lava i, ta, i latou. A o e faatalitali iā Ieova, e toe faafouina lo latou malosi. Latou te sii ae apaau e pei o aeto, latou te savavali ae le tigaina. E ese la le matagofie o le Atua. Aleluia. Fai mai e savavali ae le tigaina. Fai mai e sisii ae apaau e pei o aeto. Ia ua tatou iloa o le aeto o le manu e malosi e ese le maualuga o lana alu. Aleluia. Ae faapena la le maualuga o le malosi e aumaia e le Atua ia i tatou, pe a faapena ona ona tatou faanaunau atu i le Atua. Fai mai e vaivai ma tigaina tama matutua, a o taulelea foi, e pauu lava i latou. Ae fai mai la le Afioga a le Atua, e ese le manao o le Atua i lou faatalitali atu tama ma tinā, e ese foi le manao o le Atua e faatalitali atu ulugalii laiti, e manao foi le Atua e faatalitali atu foi susuga i faafeagaiga ma le Ekalesia, e manao foi le Atua e faatalitali atu. Aleluia! Ia teine ma tama. Aua e i ai foi manaoga o teine ma tama, fia fai ni faaipoipoga, aleluia, ia o fanau iti foi ina ia, ma, ina ia tutupu ma ia ola maloloina. A lea la e fai mai le, ia, ia le tala a le Tusi Paia, e vaivai foi ma tigaina tama matutua, o taulelea foi e pauu lava i latou, a o e faatalitali iā Ieova e toe faafouina. Aleluia. Tou te iloa, e ese le matautia o le Atua, na te le aumaia ni mea tuai ia i tatou. E na te faafouina, aua o le ua iā Keriso, o le tagata fou ia, ua mavae mea tuai, ua faafouina mea uma. Aleluia! E fou ai uiga. Afai o i ai se ulugalii ua faapena ona i ai se eseesega, toe faafouina nei le mafutaga, toe aapa atu, Amene, faafeiloai atu i ai, toe faafeiloai ia faia le faaleleiga. Aleluia. Fai se kisi e paʻi atu i ai. I love you, honey, and I love you, darling. Aleluia. Ia aua ou te talitonu, o ia mea sa tau va, sa tau vaovao ma fai nānā, a o aso nei, o lenā ua faaolaina oulua, mai loa, ia ma faapena ai ona faailoa le amiotonu a le Atua. Fiafia lava iā Ieova, ona faia lea e ia o mea e manao i ai lou loto, i lou suafa Iesu. Amene. Amene. Malo Saga. Um, la, 3771593, ah, 3771593, valaau mai. Ah, o le tatou manatua i lenei afiafi e oo i Falepuipui, ah, e o lo o i, um, e, o, o le isi au tatalo o le, o e maua i le, i le gasegase lea o le dementia. Lau tatalo muamua mo lena. Ieova o au lo matou Tama. Fai mai lau Afioga, o Keriso lenei lou atalii lo matou Faaola, fai mai le Tama amiotonu e, e le i iloa oe e le lalolagi, a o au ua ou iloa oe. Ua iloa foi e i latou nei, ua e auina mai au. Ua ou faailoa atu foi lou suafa ia te i latou, ou te faaloa, ou te faailoa atu ai foi, ina ia i totonu ia te i latou le alofa ua e alofa mai ai ia te au, o au foi i totonu ia te i latou, Tamā. Matou te tatalo atu mo e o lo o gasegase, le Atua e, i totonu o, ma, o maota gasegase, aemaise lava i tagata o lo o i ai le, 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 le faaletonu lea o le tine e taua o le, o le dementia, po ua galogalo mea. Tama e le faigofie. Matou te tatalo i ai o e o lo o inu vai, ae i ai foi e le Atua o lo o mafai ona feo, na feoai, a o le saogalemu o le tagata le Atua e, e faapelepele i ai matou te tatalo. Faafetai mo aiga o lo o asiasi atu ia i latou. Faafetai mo afioga a Keriso o lo o faamanatu mai ai lou alofa ia Keriso ma le galuega na afio mai o ia e fai mo i matou. Ae matou te tatalo, aua ne i galo nai o tatou tagata. Aua ne i galo i latou o le, o le, o le mafaufau, atonu le Atua e na o lau afio lava e te silafia le tagata. E i ai e laiti, e le i taitaia ia o latou soifuaga. Ae matou te tatalo, aua o le mafaufau, e le, a le tonu loa le mafaufau, o lona uiga ua galogalo. O le isi mea matou te tautala soo ai tama, a matutua ae o matou tausaga, ia ua galogalo foi mea e moni. Le Atua e, matou te tatalo, ia i ai se breakthrough le Atua e, aua o lo o i ai e o lo o vaaia, o lo o i ai fomai o lo o, o lo o latou lagolagoina, ia ma nia vai, ma nia latou vai o inu tama. Tatalo mo se tala fiafia mo se tasi e asiasi atu, a ua tala fiafia mai, ua mafai ona faia se galuega le Atua e. Tuu atu i ou autafa tama, paia atu, paia ane, asiasi atu lau afio, ona o Keriso. Amene. Aleluia. Ia, e fia tatalo foi mo e ua leai se faamoemoe. Yeah. E i ai ia tagata foi lea faapea e ka fiu. A le fiu i totonu o le aiga, ua fiu e alu i le aoga, ia lena foi fai mai, ia ua ou fiu e alu i le lotu, ia lena foi fai mai, ia ua ka fiu foi e tatalo. A ia, ae fai mai la ia le Roma e 15 fuaiupu e 13, o le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe. Jesus. Aleluia. Fai mai, ia faatutumuina outou e ia i le olioli uma atoa ma le filemu ina ua faatuatuaina ia le tele ia, ia outou foi, aleluia, lo outou faa, ia tele foi lo outou faamoemoe i le Agaga Paia. Aleluia. E ese la le manaia o le upu, fai mai, o le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe. Samoa e, O fea lava na e te faafofoga mai ai, a ua i ai se tulaga pei ua i ai le fiu, pei ua i ai le popole, ia po ua i ai foi le faapea e ua leai se faamoemoe ua tigaina tele ia le gasegase, ua fiu foi e leai se matama o maua. E i ai mea loloto faapena. Aleluia. Ae ese la le lelei o le Atua, fai mai, o le Atua foi e tupu mai ai le faamoemoe. Fai mai, ia faatumauina outou, e manao la, toe foi mai. Toe foi mai i le Atua. Toe sau. Aleluia. Manuia o i ai le avanoa. Toe faatumauina le mafutaga ma le Atua. I le vaiaso nei, sa asia ai le rest home. Sa valaau mai ai se tasi tamā, ua uma ai lava le taimi, ua fai atu, ia ua uma foi le ma taimi o le a ma o ma le uso. Ae valaau mai ia teine fomai fai mai, faamolemole, o lo o i ai le tamā la e valaau mai. Ia, ona ma toe foi atu lea i ai, e ma te o atu, o le tamā ua tauaso. Aleluia. Praise God. Ia, ua te le tau atua le nuu o le tamā. Ia, ae ua fai mai le tamā, ua fai sina leva ona ou sau i nei le falemai, e le asia au e se tasi. Jesus. Aleluia. Viia le Atua. Ia sa talanoa i ai ae te ua fai mai, o au. Ia, o tulaga o mai foi ia e Samoa fai mai o au, fai mai o teine po o le a fai atu. Ia, le suafa o Iesu Keriso o nei, aua ne i e toe mafaufau ai i mea tuai, i mea na ua tea. Aleluia. Ua na ou fai atu i ai, sa fai sou aiga fai mai, ua ka le iloa ea pe sa fai so ka aiga po o ai lea na ka fai aiga i ai. Se i tulou le mamalu o le tatou faafofogaaga, ae vaai outou, E ese le lelei o le Atua. O tagata ia lea e manao le Atua tatou te o i ai, lea na fai mai Iesu Keriso, e o mai, ae fai mai e leaga lea matou te pisi, fai mai Iesu, ia o loa, o loa i mea lea e i ai tagata matutua, o e tauaso, o e pipili. Aleluia. Ia faafetai ai lea le Atua, talia ai foi e ia ma toe foi mai i le Atua. Ia aemaise foi, ou te liliu atu i tafatafa o la e ataata mai lava si tinā. Ia o tala ia e fai. Sa ou ma, sa ou faapea, po o se Samoa, po o le a le, le, tu, le, le tinā lea. Ae na ou lagonaina, o le Samoa, o le tinā, ou te le iloa e pupula mai lava ona mata se i tulou. Ia, ae tauaso. E tauaso e toe gūgū. Aleluia. Vaai la outou. Ia, ae o le a le au te tautala atu, o la e ataata mai na ou faapea, oi ia, fai atu le uso na ma o, o lona uiga o le Samoa le tinā. Ae ua vaai atu loa, ia e faasolosolo foi na e ona mata, a ia, fatou te iloa outou, o outou ia o tagata ia e a tou talia nei Iesu Keriso, a, na o tagata ia na fai mai Iesu e o e talai i ai le talalelei. I e tauaso o e mama'i ma e tigaina o e gugu. Fai atu te iloa o e tele e gugu pe a e alu nei i le lagi ae talia, fai le tatou tatalo o le faaolataga, tuu uma i ai olua loto, aleluia. O a ta tulaga na i ai, o le tauaso, o le le o le pipili, o le le savali laga o le ola e faavavau, e le i ai ni pipili ma ni e le savavali ma ni e tauaso. E sao loa, aleluia, ke ala atu, o oe o le tagata fou, fou mea uma, e fou lou, lou malosi, e fou lau vaai e ke faapea, wow, o fai atu tinā ea, o toe fai foi lau tala na fai ai le isi tinā, fai atu, te iloa oe, ia atonu ua faapena ona e le vaai, ia ua sefe lau vaai e le Atua, ia e ke vaai ai na o mea maagaga ia ala i le lagi. Oh, glory to God. A vai la, io maligiligi mai ai loi mata o si loo matua. Aleluia. O le a, o le loto fiafia, o le vai laau aoga lea. Jesus. Oh, glorify your holy name, Father God. I lou suafa Iesu. Awesome. Saga. Amene. Awesome. A o tatalo saga lea ou te vaai i le, i le social media. Faatalofa atu, Louis Robertson, malo le soifua, malo le faafogafoga mai. Hi there, Selpista, Ami, Amelia, Amelia Mikaele, sorry, Amelia. Talofa Mossman Hunt, hi. Hallelujah. Christoph, Christoph, Christoph Morsell and John Mulligan, or Mulligan, sorry. Yeah, Selpista, all of you that are on social media. Father, we thank you. Faafetai. Viia lau afio i le faafogafoga mai, i le tatalo mai, i le naunau mai, i le faaopoopo mai ma faamalolosi mai Tama i le suafa o Keriso. Faafetai le Atua, e le toatasi le toalua le matou galuega, e toatele matou le Atua e. Tatalo ia aafia o latou aiga, aafia uma mea o lo o galulue ai, o galuega, o fanau i aoaoga le Atua e, o manaoga o le tino, moemitiga o le agaga ma le, ma le, ma, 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 mo aiga ma fanau, Tama ia faapea ona e foai. Pray for those that don't speak Samoan. We bless them and we thank you, Lord, if they have a prayer need. Amen. Father, you know everybody, you know who they are, you know their families. Father, we thank you that you will visit them. Holy Spirit, visit them in their homes and bless them, Father God, whether it's healing, encouragement, or just to be fired up with Christ. Father, to you be glory, honor, and praise. Amen. Oh, glory to Malo God. lava, faamalo i le au, i le au ie o lo o maua. Well, I think e le i kakalo ia, fai se kakalo mo Falepuipui, leaga lea na ou kakalo mo Hallelujah. nai e o lo o i totonu Viia nai le o tatou Atua. pagota ma, ioe. E lelei lava le Atua. E i ai le talitonuga, e i ai nisi ua i totonu o falepuipui, ia atonu o i ai ni mafuaaga ua mafua ai, ae i ai foi nisi tagata, ia e pei e le sao foi ia latou a mea ua mafua, ua faapena ona ave ai i latou i falepuipui. Tasi lona. Silafia e le Aleluia. Atua. E leai se mea e lilo i le silafaga a le Amene. Atua. Amene. Tonu na ua falepuipui outou, ia e saoloto outou i luma o le Atua. Ia. Aleluia. Aua na faapena foi ona fetalai ai le Atua ia i latou mei o atu i e o i totonu o falepuipui. Yes. Yes. Aleluia. Yes. Praise God. Like you do in the Ioe, hospital. Eh? ioe, talai atu ia i latou. Ia sa matou atu foi le, i le falepuipui. Ia, a vai atu, ua le fiafia mai a tama ia, ia le pagotā. Ia, ou fai atu loa i le team, vaai outou. O e nonofo faatasi ma pagotā. You know, share around i le mea la e nonofo mai ai pagotā. Aleluia. Aua foi, lai faapea pagotā, ai ua tātou manatu, o lakou ni tagata leaga. Ioe. A o tātou uma o pagotā, seivaganā lava ua maua e le tagata Iesu Keriso e avea ma alii ma faaola. Ia na tātou tagata saoloto ai loa lea. Aleluia. Ia e uma ifo ua fiafia ana i pagotā. Ua lai manatu latou, e inoino tātou le o atu iā latou faapea o latou o tagata pagotā ma tagata agasala. Aleluia. Ia, faatalofa atu le valaau lea ua sau. 377 15 toe valaau mai, piki atu. Ia lau afio Oh, glory to God. 377 1593, ia tatou talia le, Amen. le valaau mai lea. Ae, Ia, a ae lea o la le a toe mitai. faauma atu le tatalo. Atonu Mitai e uma le ifo laina. viia lava le Atua. Amen. Ia. Ia, aua e te, aua e te masolasola gofie. Hallelujah. Thank you, Lord. Viia le Atua. Tama, ona matou tatalo ai lea. Ona e toatele nisi o lo o i totonu o falepuipui, ua faapena ona vavamamao ai ma aiga ma fanau. Aleluia, ae tatalo atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, o e te faia se auala. Ia, atonu foi avea le i ai totonu i ina, ia ma mea foi e toe suia ai le soifua, ia ma alo ese mai, ia talofa le tatou valaau i luga o le laina. Saunoa mai. Malo soifua. Talofa, faafetai, malo le onosai. Ia, fāina. Aleluia. Ia, o Laauli e ke pogi. Laauli, malo. Ia, se kuakua e makuaina i kongo fongokalo. I konge kinga ia upu ma le pangau. Maka ma le pangau i polua. O mata. Ia, wasili, o wasili maka i siakaanga i nei o kilangi. I o tala, o lole ma le pangau, mua ma le pangau i Magele, ia, gaoa ma le pangau i Magele lava ma le kausi. Aleluia. Ia, ma la, ma makou uma le makou aiga, o le ua koe faasoa pupulu kai. Ia. Ia, faafetai tele lava ma le au avanoa, manuia le po ia kou tiga. Malo. Laauli. Ia. Talofa i lau Afioga i lenei foi ta afiafi matagofie. Amene. Ia, ae fai mai le tala a Tusi Paia, Afai ou te alu ae i le lagi, o i ai lava oe. Afai ou te fofola lou moega i Seoli, faauta e i ai lava oe. Afai e fai mo au a paau o le taeao. Aleluia. Ia, ma ou lele ae ma nofo i tuluiga o le sami, fai mai, e taʻitaʻi mai ia te au i lea lava mea e ou aao. E lelei aao Ieova. Amene. Laauli i le suafa manumalo Iesu Keriso, ia lea ua faalogologo atu, o ka ni nofoaga lea e te tau maia o lo o i ai, a lea ua fetalai mai ai le Atua. A le fai mai, afai ou te alu ae i le lagi, e i ai lava oe. Ia, po o fea lava lena e taua mai i luga o lau valaau, a lea ua fai mai, e i ai lava le Atua, faauta, e i ai lava oe. Afai foi mo au a paau o le taeao, ia ma ou nofo i tuluiga o le sami, ia vaai. Fai mai, ia, o le mamao lea e ke, e lea e te saunoa mai ai, a o lea e fetalai tonu mai ai le Afioga Paia a le Atua. Lea la ua toe fai mai, o la lava i ai le Atua, aemaise o lea ua e taulogologo mai, ua e le logologo mai ia i maua, a ua e logologo mai ina ia o tatou tutū faatasi e logo atu i le Atua. O le mea lea e lelei ai lo tatou Atua. Fai mai lana afioga, ia aua le tuuina lo outou faapotopotoa'i. E ui lava la o luga o le leitio, ia a o lea tatou te faapotopoto i luga o le siufofoga o le alaleo lenei, a, o le Radio Samoa, ia lo matou Atua e, e faapena ona tatalo atu i lau afio. O a mafuaaga, o a ni mea o vaivai ai, o a ni mea o mativa ai le soifua i le olaga faaletino ia po o le olaga faaleagaga, e taitai ese mai e lau afio, ae taitai mai i le tamaoaiga o lau afio. Aua o oe o le Atua o le tamaoaiga o tamaoaiga i mea uma lava, a o lau Afioga, i o matou iloa na valaau atu ia te oe, e ala i le suafa manumalo Iesu Keriso, aua e lelei au, e lelei au Afioga. E le tau faatauina ni tupe. Ae matou te o atu fai mai, e tuitui atu. Fai mai, tuitui atu e tatalaina mai. Aleluia. O le mea lea e lelei, fai mai, saili e maua. O le lelei lena o lo tatou Atua. E tele atu mea e mafai ona foai mai e le Atua ia i tatou, e ala lea i lo tatou faatuatua. O se feau matagofie lea mo, mo oe Laauli, ia aemaise ai foi tama e tataloina lau faamanuiaga ia Laauli. Tai tama. Avea o ia o se tama taulogologo. Manuia lona aiga. O se tama na te iloa vaavaai lona aiga. A o le mea sili, na te iloa aumai ia lona aiga ia te oe. E le o aumaia ia i matou, a le aumai matou te tutū faatasi atu ai ina ia siitia atu i le Atua. O le Atua o aiga. Aleluia, o le Atua o fanau, o le Atua e faapena ona tamaoaiga i le tino atoa ma le agaga. E ese le lelei o lenei Atua. Fai mai, o mai uma ia te au o outou uma, o e mafatia ma tigaina i avega. o a'u e malolo ai outou, e le gata i lea, ae tamaoaiga ai. O le mea lea leaga o le tatou tamā, tamā o oe lava, o le tamaoaiga o tamaoaiga, aua e leai lava se mea na faia i lenei lalolagi e le i faia e oe. Aleluia. Praise God. Ua e faia mea uma, pau lea o le mea e fai e matou, e avatu le viiga ma le faafetai e ala iā Iesu. Amene. Amene. Malo Saga. Talofa atu i le valaau i le laina, saunoa mai. Faamalo le soifua i lua afioga faletua. Talofa. O Mataiva. Ui. Misi Pati le valaau atu, ou te manaomia se tatalo mo se tasi o le fanau o lo o i le falemai ia Tafa, e le gata foi lea ia o Tala Court sa faapena ona asiasi ai ananafi tinā ma tamā matutua, e manaomia lava se faamalosiau mo i latou aua le latou faatalitali atu i le taimi e afio mai ai le Alii. Ae le gata foi lea, o totonu o si a matou Ekalesia Malukau, o lo o i ai le faafeagaiga ia John ma John Pasi ma le faletua Erata. E le gata foi lea, o nofo tofi o si a matou Ekalesia, tuuina atu ai foi tinā matua ia Mafa, faaauau lana faamalologa ia te ia. E le gata foi lea, si au fanau ia i ai le faamalologa ia te i latou ma fanau, suafa Iesu. Amene. Glory. Malo. Mataiva. Mataiva. Mataiva Misi Pati, malo le soifua. Afai o misia se tasi o lau lisi, a lea pe o le o te maua uma. Ia, Ia, o le a aofiaina Ua uma. tūlaulau uma e ia. Fai mai le afioga a le Atua e faasaga ae ou mata i mauga, e maua mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai ia Ieova lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. E le tuuina mai e ia ia mapeva lou vae. O lou leoleo e le tu le moe lava ia, faauta. O le leoleo iā Isaraelu, e le tu le moe ia e le moe lava. O Ieova o lou leoleo ia, o Ieova o lou paolo lea i lou itu taumatau. E te taia, e le taia oe e le lā i le ao, po o le masina i le poe. E leoleo Ieova iā te oe i mea leaga uma lava. E leoleo mai o ia i lou agaga. E leoleo Ieova i lou ulufafo ma lou ulufale. E amata mai nei lava ae oo i le faavavau. Ieova o au lo matou Tamā, o fea matou te o i ai? O au afioga nei le Atua. Faafetai Tamā, matou te sii atu, matou te faitauina, perofeta atu, ma auina atu le Atua, siosiomia ai lenei aiga ma le valaau mai o le uso ia Mataiva i lenei afiafi, i le fanau le Atua e, ia Tafa, o lo o i le, o lo o i le maota gasegase, o Tara Court, John Pasi, ma le, ma le faletua le Ekalesia, Mafa for Healing, Tuamafa. Oh, that's Auntie Mafa, ia ma, ma Loma. Ah, is it Loma? Loma, Loma ma le whanau. Tama, and everybody else that is on Mataiva's heart. Mataiva. Tama, matou te faafetaia le Atua. Ua, ua faaaogaina lava lenei upu lenei afiafi. Siosiomia i lau afioga. Siosiomia e au afioga le tagata le Atua. O lau afioga o le, o le manava ola, o le manava mai ou fofoga le Atua. E pai atu, e pai ane le Atua e. E tulai ai, e, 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 e malosi ai le tagata le Atua. E mafanafana ai, e faamalosia ai foi lona loto le Atua e. Asiasi atu le Atua. Ia, ia iloga e le tagata, ia iloa le tagata ma ia ona mautinoa i lona loto. E, o lau tatalo, lea ua ou vaai atu lava, ua suia mai. Ua i ai, ua asiasi mai le Atua Tamā, faailoa i lou afafine le Atua e. Pei o ia o lo o vaaia uma le tele o le aiga le Atua. O ia o lo o fai ma leo e valaau le Atua e. Le Atua matou te tatalo i taimi e popole ai, taimi e le mautonu ai le Atua e, ona o le aiga, tamaiti, fanau, o a uma le Atua e. Tatalo e ao uma atu i ou luma nei mea le Tama. Ia Mataiva le Atua. Ia faalauteleina lona malamalama i mea le Atua. Faaaoga ia i le va ma tagata le Atua e. E advocate mo lona aiga po o fafo atu, po o faafefea ane i falemai, a, i aoga le Atua e. Ia fai lona leo le Atua. E tautala ai, e tu i le va mo si ona aiga. E faapena foi ona matou tutū i le va mo ia ma lona aiga le Atua e. Le Atua, uaga ae, uaga ae, uaga ifo, uaga atu le Atua. au afioga le Atua, uaga o lou faamaoni i le Atua e. E talitonu ai le tagata, e tuia ai le loto o le Atua, e naunau ai, e tagi ai, ma ona iloa ai, e Tama, ou te le fia alu ese ma oe. Ou te fia pipii pea ia te oe, aua o au afioga o le ola lea le Atua. Faamalosi mai au, faatulai mai a Mataiva le Atua e, ina ia fai ia le Atua, ma leo le Atua e, leo o le aiga le Atua. E manu atu i i, e manu atu i o, e manu ifo i i, le Atua e. Siosio mai a lona aiga, o a moemitiga i lona loto, mea lava tau ia te ia ua le tau maia le Atua. O lau masani lava ia faapea ona e faaopoopoina atu i le valaau mai a lou afafine Tama, ona o Keriso lo matou Alii. Amene ma amene. Sana. Momoli atu faafetai tele i lua afioga. Ia alu atu ma le mala lala upu, ia avatu lua i le isi faauuga fou, i le isi faauuga fou, le isi mamalu i le isi mamalu. I le suafa o Iesu, amene. Amene, manuia tele oe Mataiva. Faafetai. Soifua ia. Soifua. Aleluia. Ia faatalofa atu tatou valaau se aua e taitagofie ma e 377 1593 e le afaina. Aleluia. E i ai foi se isi tatalo ia talosaga e ae fai ma mitai ia tala. Amene. Ina fai foi lea ma Glory to God. Aleluia. Ioe. Samoa e. Oh, before you go, hi Ruta, hi Ruta Spitzenberg. How nice to see you on the radio. Viia le Atua. Faafetai tatalo mai. Kosaga. A o lou Atua. Ia. E faaatoa ia te outou mea uma e matitiva ai outou, e tusa ma le faula'i o lona viiga ia Keriso Iesu. Amene. O le tatalo la lea, o le tatalo mo e o faapena ona le lava le faasoa. Ioe tama. Po o i ai foi ni aiga o mafatia ai ia ma tauaimisa ai ona ua le lava le faasoa, ua tele le, le faalavelave o le aiga o le isi ae. Aleluia. Ae vaai outou, fai mai tala Tusi Paia, a o lou Atua e faaatoa ia te outou mea uma e matitiva ai outou e tusa ma le faula'i o lona viiga iā Keriso Iesu. Ia i le Atua lo tatou lava Tama le viiga e faavavau, faavavau lava. E ese le taua o le mea lea o le fai viiga. Amene. Aleluia. Oi le viiga. Teitei loa outou. Thank you, Jesus. Te kakalo ma vivii i le Atua. Amen. Ke o le vivii loa i le Atua, afio ifo loa. Le agaga paia o le Atua, leaga o le Atua, e a, oh sorry, no, leaga. Ona o lo tatou Atua, e afio o ia i le mea e i ai le viiga a lana fanau. O ai la se isi e toe faasagatau mai? Pe afai e au e afio ifo le Atua ma i tatou fai mai laia, e na o le pau la lea o mea e maua. Afio mai le Atua, mai o lou Atua e faaatoa ia te outou mea uma e matitiva ai outou. Te olo whanau a le Atua e le matitiva. E tamaoaiga, e tamaoaiga le tino, toe tamaoaiga i le agaga. Aleluia. Mai e matitiva ai outou, e tusa ma le faula'i o lona viiga, ia Keriso Iesu. O Iesu la o le ala, upu moni ma le ola. O le ala lea e maua ai le tamaoaiga, o le ala lea e maua ai le faamalologa, ia o le ala foi lea e maua ai faaleleiga. Aleluia. O le ala foi lea e mafai ai ona toe saili. Aleluia. Viia Iesu Keriso ae faafogafoga mai, fai Iesu, afio mai, afio mai, toe faalelei le ta mafutaga, toe faafouina la ta mafutaga ma lau afio. Afai foi e leai, Iesu, afio mai, avea oe ma alii ma faaola o lou nei olaga. Aleluia. Ia faapena le Atua ona avatu ai ma si ou aiga i le suafa manumalo Iesu Keriso, aua ua ou iloa ua lata lou toe afio mai. Ia lo matou Atua e faafetai ai tele ia i le Atua lo tatou lava Tama le viiga. Tou te iloa outou Samoa ai, e te iloa e i ai lou Tama. O lo tatou Tama, o lo tatou Tama la, o le Tupu o Tupu, o le Alii o Alii, o le Atua o le Atua manumalo. Aleluia. Afai la o lou Tama lena, aleluia, aua la e te mā. Alu i ai i lou Tama, fai Tama, Tama ea, te iloa e faapena au tatalo i fai isi aso, fai Tama, ia o le mea foi lea, aleluia, viia Iesu Keriso. Leaga fai mai o le Tama ia o i tatou uma lava. Aua o ai na faia oe? O ai na faia au? A, o le Atua. O le Atua lo tatou Tama, o le mea lea e lelei ai lo tatou Atua te iloa oe. Ae e faifai i si ou tama po o se isi au hani po o sau kapani, po o sau honey bunny. Hallelujah. E faapena ona galo. A o le Atua, e le galo lava oe. Aleluia. Ia o lea ua manaomia le isi tatalo lea ua taua mai e Salome, ia viia lava le Atua Samoa e, i le suafa manumalo Iesu Keriso. Amene. Amene. Si ou tatalo muamua mo Faumuina i Kenasio lea e, lea e, lea e faalogologo mai mai ia i Brisbane i Ausetalia. Tamā, sii atu, Faumuina i Kenasio i lau afio, faamanuia ia te ia, faamanuia lona aiga. Fai mai lau afioga, faasaga ae ou mata ia te oe o le afio i le lagi faauta, pei o mata o le auauna, pei o mata o le auauna tane ua vaai atu i le lima o, o lona matai, e pei o mata o le auauna fafine ua vaai atu i lima o lona matai tamaitai. Faapea o latou mata ua vaai ae i latou i le Atua o Ieova, seia alofa mai o ia ia te i latou. O a lava ni manaoga, o a lava ni mea o lo o fia maua, ia i ai le malosi i le Atua e ia, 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 ia pai atu, ia pai ane i, le, i, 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 lona, i, lona, i lana pilinisese ma lona aiga atoa, le Atua e ia aofiaina ona o le, ona o le faatasi mai o ia i le polokalame i lenei afiafi. Le Atua e faafetai, faafetai ona o Keriso. Amene. Amene. Ia. Tatalo. Lau faia le tatalo lea. Oi. E tasi lau tatalo. Hallelujah. O le, o le a tātou tatalo saga, tatalo mo e faailoa atu i ai le Alii. O le, we've got to pray for the lost. Ioe, tatalo mo e ia faakerisianoina le Atua e. Tamā, ioe, lelei ai tele saga i le mea lea e alu e talai. Tamā, matou te tatalo atu mo lau afio le Atua e. Fai mai Keriso, no one came to me, no one can come to me unless the Father who sent me draws him, and I will raise him up at the last day. Toe fai mai foi Keriso, For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. Tamā, matou te sii atu, i e o lo o faalogogatata pea, ia po o e lava le Atua e le i oo i le taimi ae matou te tatalo le Atua e asiasi atu, pai atu le Atua e faa, ia e faailoa i o latou loto o lau afio E moni oe le Atua e, o le Atua o le vavau seia oo i le faavavau, o le Atua na faia mea uma, o le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, o le Atua na faia le tagata, le Atua faamolemole. Faailoa atu lau afio ma lou alofa le Atua e, i mea o faafitauli ai i latou. Matou te tatalo e saveuina e lau afio o latou loto o le Atua e. E i ai le faamoemoe i lau afio. O lau afio e maua ai le faamoemoe, po o a ni faafitauli o feagai ma i latou, Tamā, faamolemole le Atua, faapea ona e valaau atu ia te i latou. Faailoa ia latou mo, faailoa i taimi o moemitiga le Atua. Thank you, Jesus. E moni o le Atua lea, o le Atua lea o lo o tapuai i ai le lalolagi. Le Atua matou te tatalo faailoa i o latou loto ma manatunatuga o oe o le Atua alofa, o oe o le Atua agalelei, e te alofa mo le tagata, e te i ai, e i ai lou taimi le Atua e. Le Atua, o le O le tatalo lea le Atua po o ai lava o lo o fia maua. O le naunautaiga e le na o le tatalo mo e o lo o gasegase, ae faapena foi nisi o lo o fia maua lau afio i lenei taimi o le soifuaga. I le suafa o Keriso. Amene. Amene. Aleluia. Ia Samoa e, ia ou te fia tatalo mo le ausaili. Ia e tele mea o lo o i ai ia lou finagalo e te fia saili ai. Saili i le malosi, saili i le tamaoaiga, ia saili foi se tama po o se teine ua alu ese ma le aiga. Aleluia! A lea la e fai mai, e ogemea le ona tanoa ma latou fiaai, ae leai se mea lelei e mativa ai le ta, le, lea, e mativa ai i latou o e saili. Do you listen to the word? Yes, Lord. E leai se mea e mativa ai le e saili i le Alii. Thank you, Lord. Faafetai. A tātou saili nei i le Alii auā foi o ia e maua ai ia le tamaoaiga o a tātou sailiga. Aleluia. Fai mai la, fai mai la, e ogemea le ona taanoa ma latou fiaai. Ia ua tātou loa le le ona taanoa. Aleluia. E leai se mea e ogo fiaai ai auā e ese le malosi. Yeah, thank you. A lele fai mai tala a Tusi Paia, e, e ogemea a, mai e ogemea le ona taanoa fiaai. A o oe la ma au, E leai se mea e mativa ai. I latou o e saili i le Alii. O la tatou sailiga lea tatou te omai fai, o lea tatou te saili i le Alii. Aua e fai mai, a saili e maua. Fai mai, a tuitui atu, e tatalaina mai. Amene. Aleluia. Ae fai mai foi la, a foai mai la e le Atua, fai mai, e malie ai lou manao. Hallelujah. Thank you, Lord. Aleluia. E malie ai lou manao, fai mai la ia, e le fai mai la e le malie ai lou manao i le kupe la aumai. Thank you, Lord. Ae fai mai, e malie ai lou manao i mea lelei uma lava. O lona uiga, e include ai ma le kupe. Mea lelei uma lava. Everything that is good, that is needed in your life and my life, that is needed i lou aiga. E oo foi i, i tamaiti aoga ona ua maululuga la, this is what, fai mai, seek ye first the kingdom of God and everything will be added unto you. Tou te iloa outou, o le Atua faaopoopo. O le Atua foai. Fai mai, saili muamua. Ia ua sau le matou valaau. Amene. Faatalofa atu. Atu. Talofa. Talofa atu le agaga o le faaaloalo ia te Ah, hallelujah. Hallelujah. Se le matagofie o le faamalosi ua oo i ai lo, lo, lau saunoaga. Oh, praise Ia se o le faletua nei taimi o le po. Amene e le loto Loto mamā malo. Ia. Aleluia. Aleluia. Talofa atu ia te oulua o le auso ia faapea foi le susuga ia Sau. Ioe. Lotu le foe. Long time. Faafetai i le Atua nei faamalosi a tatou te amene uma i ai. Amene. Lona viiga tatou te faafoi aua tatou te talitonu pei foi ona lua saunoa pe ana le seanoa le Atua. Amene. Na ia i tatou, tatou te le vaaia lona mamalu, lona matagofie ma lona paia e le mavae le aunoa. O lau faafetai lea ma lau viiga e faafoi pea i le Atua. Ae faamolemole ia te oulua faletua o manaoga i lenei afiafi. Ou mafuta atu pea ae peitai fai mai le agaga o le Atua ou te valaau. O lea ua ou valaau atu ai i le agaga o le faaaloalo. Faafetai i le Atua i lenei vaiaso i feau ma galuega a le fanau. A fanau iti foi i aoaoga, i latou foi o nofo i le malu o latou fale. Faafetai i le Atua i lona tausi poipoi ma laveai i latou i mea uma o i ai lenei vaiaso. Ua aulia mai foi lenei vaiaso, faaiuga o le vaiaso, i feau ma galuega, faafetai i le Atua i mea uma. Se tasi foi o le fanau o lo o galue i lenei po, tuu atu i tatou fono tatalo. Alofagia e le Atua lona loto ma lona mafaufau, i latou uma o lo o latou galulue faatasi. Foai e le Atua le loto fealofani ma le fiafia, ia latou manatua le viiga o le Atua latou te faafoi. Le a le taimi e manava mai ai 11 nei po, faafoi pea au tinā le faafetai ma le viiga i le Atua. Tuu atu foi ou manaoga faamolemole. Tasi o le fanau na faimalaga mai e tasi le vaiaso i Niu Sila nei, le a toe foi atu i le vaveao taeao, faamolemole tuu atu i tatou fono tatalo, ia i le agalelei o le Atua, foi atu o ia i manuia o le Atua, taunuu i le fiafia, faamolemole le Atua le Agaga Paia faamanatu i o latou loto, aua ne i galo le faafetai ma le viiga e foi ia te oe, ia latou manatua lau afio, Faamuamua lau afio i mea uma latou te faia. Aua ne i o latou vaai oloa ma mea ua e, ua e silafia tama, pe o gagana i ai au auauna nei afiafi. Aua ai ne i galo le viiga e faafoi i lau afio. Faamuamua lau afio i mea uma i le Suafa pele Iesu Keriso. Faamanuia ai le Atua ia i latou uma i nā atunuu mamao o lo o aumau ai ma galulue ai. Faamolemole tuuina atu foi lenei afiafi. O matou aiga uma o salalau i lea mea ma lea mea, atunuu e fia o lenei lalolagi, le laulauina atu ua silafia e le, e le Atua i latou uma, ia i ai le agalelei o le Atua, o ai nisi o mama'i, ia e faaauauina le faamalologa a le Atua ia te i latou i Suafa pele Iesu Keriso. Faamolemole tuuina atu foi i le tatou fono tatalo nei po, fuafuaga si a matou Ekalesia i le aso a taeao. Ia le agalelei o le Atua i mea uma, ia amata mea uma i viiga o le Atua, faaiuina mea uma, faafoi pea le matou viiga i le Atua e aua le aunoa. Taitai atu lo latou soifua ma so matou ola i le aso Sapati o muamua. Viia pea lona, lona, lana afio, faavavau e faavavau lava. Ia o ai nisi o fia maua lana fesoasoani, a o i ai le agaga lama, a ua aveese Suafa pele Iesu Keriso. O lo o lua saunoa, o le tuitui e tatalaina mai le faitoa. O le saili, tatou te maua ona manuia ma lana faamalologa. le lau tatalo lea ma lau valaau. Faamolemole i le ava lava ma le faaaloalo. Ona o le suafa pele o Iesu Keriso, faamanuia le Atua ia te oulua le auso. Faamanuia le Atua i oulua tino, sili oulua agaga, mafaufau ma lagona, ia le faauuga a le Agaga Paia, tele ni agaga liliu ma tutumau ma faamaloloina, ona o le suafa pele o Iesu Keriso, ua ou tatalo ma valaau atu ai. Amene ma Aleluia. Ia, loto mama. Viia le Atua. Amene. Ia malo foi. Le, le nofo tatalo, malo le saili, malo le alofa. Ah. Ia, o lea la e fai mai ai le tala a le Tusi Paia. Ah, ia, glory to God. Fai mai, fai mai ia le Salamo e 34. Fai mai, o fofoga o le Alii, o lo o faasaga i e amiotonu. E liliu mai foi ona taliga Ia. Amen. Ia latou alaga. Thank you, Lord. Toe fai mai la ia, ua alalaga e ua amiotonu, ona faafofoga mai ai lea o le Alii, ua ia laveai mai foi ia te i latou, ai i o latou puapuaga uma. Aleluia. A le fuaiupu 19, fai mai, e tele lava mea leaga e, e oo i le ua amiotonu, ae laveaina o ia e le Alii. Ae ia mea uma. Ieova, ia faamanu ma faaneeneina lou suafa o talitonu. Aleluia. O lea ua tele na tali atu le Afioga Paia a le Atua i lau valaau mai. Ae le sili foi sau upu i le upu a le Atua ua, ua tolaulaauina atu ia te oe. Fai mai e leoleoina e ia ona ivi uma e le gau foi se tasi. Aleluia. Lo matou Tama Paia e, o lou afine na te iloa oe, na te iloa ou ala, na te iloa tautau lou suafa, e le ma foi i lau afioga. O le mea la lea, avea foi o ia ma faamanuiaga foi i se tasi foi o vaega o lenei po. Ia faatuputeleina lona soifua anaana ua e Ua e silafia ona manaoga ua uma ona tolaulaauina atu. Ou te le toe tolaulauina atu, auā ua e silafia uma lava. Lo matou Atua, ae o le agaga matou te tutū faatasi ai i le suafa manumalo o Iesu Keriso, ona o lea ua mai tatou call, my dear. Amene. Faafetai tele tausaga ma le fogaina o manaoga. Thank you, Lord. Talo o lo o faafofoga le Atua, faamanuia le Atua ia te oulua le auuso. Tai lava. Le Atua ai le galuega, ia i le agalelei o le Atua i luga auala tele vave, faataunuuina i le alofa o le Atua. Tatou feiloai foi na vaiaso fou muamua, pe a tusa ma lona finagalo. Tofa pele Iesu Keriso, faamanuia foi tuaga. Amene. Faatalofa atu i le valaau i le laina, malo lava le onosai. Jesus name. Malo soifua ia te oulua faletua. Ia saunoa ia. Vili atu faamolemole manaomia se tatalo ma mo usia le luga telefoni faamolemole. Okay. O lo o faatalitali pea le specialist i lou vae faamolemole. Specialist. Manaomia ai se tatalo faamalologa. Ma si au tama la e lo o faigaluega i le falemai i Aukilani faamolemole. E faigaluega si ana tama i le i Aukilani. E a, e tau lou suafa uso tinā? Leai. Sia, o Sia faamolemole. Sia, malo lava le onosai Sia. Fai mai le afioga a le Atua, lou Atua e, ia e faafofoga mai i lau alaga, ia e liliu mai i lau, i lau tatalo, ou te valaau atu ia te oe ai le gataaga o le nuu, pe a faavavau lou, lou, pe a faavaivai lou loto, Oh, glory. ia e taitai atu au i le papa e sili ona maualuga ia te au Tamā. Faamalosi atu i le valaau mai a Sia i lenei afiafi le Atua. Faalototele le Atua ia i ai le, ia i ai le onosai le Atua ia pale matou te iloa uma le Atua le tetele ma le uumi o, o lisi o lo o i ai a le, a le falemai ae matou te tatalo i lou alofa tunoa le Atua feliuliuaiina le Atua lana doctor pe toe maua ai se isi fesoasoani aua le tuutuuina o lona igoa ae sii atu i lau afio o le fomai o fomai uma le Atua e na o oe e mafai ona e faia mea faapea le Atua e paia atu paia ane le Atua i ona aao o lo o fia maua le, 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 le togafitiga tamā i le suafa o Keriso si ana tama o lo o alu e faigaluega matou te tatalo tamā i ala feoai ai le o atu ma le omai le Atua malu puipuia i latou. Tatalo mo le i ai i totonu o galuega, le i ai ma le faafeagai ma isi uso a tagata galuega i le fealofani ma le alofa o le tasi i le tasi. Le Atua e matou te tatalo le Atua, taimi e toe foi ai le fale le Atua, ia i ai le Atua e, ia i ai lau afio. Tatalo mo sia, Faamanuia ia Asia, aafiaina ia ona o le valaau mai mo si ona aiga. Le Atua paia atu paia ane i lona loto ma lona agaga, faatulai ma faafiafiaina ia i lau afio e te alofa ia te ia, ona o Keriso ua matou valaau atu ai. Amene ma amene. Sia. Lava te alofa le Atua. Manuia fuaga lenei vai. Fai pona ivi fou, so'oga fou, pa'u Ia, fou, soifua ia. o le vai. Atu mo lua. Suafa Iesu. Soifua. Amen. Amene. Oh, ua uma. Ua uma. Malo, faafetai lava, Samoa e, ia. Malo le onosai, faafetai, ia ua tatou oo mai i siui o la tatou polokalame. Glory to God. Ia Samoa e leai, e le o matou a o le Atua lava, Amen. ma lana valaau le Atua ia auauna, ia faapea ona, ia manuia tele le, To God be the glory. le alo atu a le, Jesus. a le tatou polokalame i le faaiuga o le vaiaso. O Salome Mitchell Moe lenei. Talosaga Pule Tiuatoa, Seiuli Pule Tiuatoa. Tofa ia soifua, Soifua ia Samoa. Le Alii e le Atua e, le fai mea e mafai. 1.593 A M. E le faigofie le toe fo'i atu o fanau i aoga ona o le taugatā o le soifuaga ua i ai nei. Ae ua tapenaina e le Digicel se faapitoa e te ono manumalo ai i faailoga ta'i 500 tālā cash e 10 e seina i aso Faraile ta'itasi, e lima faailoga ta'i 500 tālā mo Niu Sila, lima faailoga ta'i 500 tālā mo Ausetalia. Lafo nei loa sau top up 20 tālā pe sili atu mo sou avanoa e te ono manumalo ai. E te agavaa fo'i pe a faaaoga le auaunaga a le ClickX e lafo ai le seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Fiti, Tonga ma Vanuatu. E i ai aiaiga o lenei faapitoa mo nisi faamatalaga, asiasi ane i le digicelpacific.com. Sekia Digicel. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo au faatauga i Aukilani i Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale o fulauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. Afai o lo o saili se aoga amata mo lou alo, aua loa e te toe popole, o le Galaxy Childcare e tele ona lala i Aukilani i Saute. E toatele faiaoga agavaa o le a aoina le fanau e i ai aiaiga faapitoa pe a lesitala lou alo, 30 itulā, free, avanoa le van a le aoga mo femalagaaiga le fanau, free, maua meaai a le fanau, free, e i ai aiaiga faapitoa mo nisi faamatalaga, faafesootai le 021 083 27 297. Talofa Samoa, o Atesh Narayan o le Licensed Immigration Advisor mo le Auckland South Immigration Consultants. E fesoasoani mo so o se ituaiga visa e malaga mai ai i Niu Sila po o Ausetalia. Telefoni mai nei loa i le 0800 168 472 po o le 021 168 7230. Radio Samoa. 1.593 Amo. DJ Naira. 1.593 Amo Radio Samoa. Radio Samoa. Oh. lona alofa, lenei ua lai ona ou ola. Lo'u tama, tama alo ma oe, o ua leai se faamoemoe, se asoaga mo oe Iesu, e totogi ai le alofa ma'u. O mea uma lava ou te auauna ai, e viia ai lo'u Matai. O lona alofa, lenei ua ou ola ai. O lau silafaga, le Atua e le pogisa. Le pogisa. Ua e silafia loto ma manatu uma. Aua na o au o se mea faigaluega, e leai sona aoga. A o lau tatalo, ia iloa i lou matautia. Lo'u tama, a alo ma oe, o ua leai se faamoemoe, se asoaga mo oe Iesu, e totogi ai le alofa ma'u. O mea uma lava ou te auauna ai, e viia ai lo'u Matai. O lona alofa, lenei ua ou ola ai. Lo'u tama, a alo ma oe, o ua leai se faamoemoe, se asoaga mo oe Iesu, e totogi ai le alofa ma'u. O mea uma lava ou te auauna ai, e viia ai lo'u Matai. O lona alofa, lenei ua ou ola ai. O lona alofa, lenei ua ou ola ai. O lona alofa, lenei ua ou ola ai. Amene. Ua ou lagonaina atu se tasi o tatalo mo a'u, matautau a'u i luma o le Matai, ua ou magalo ai. O loto o tuli ma tatalo mo a'u i le tele o aso, e le mapui tuli vae ia. aso uma. Ua ou maua i le ola. Ioe taua le tatao, ua ou iloa i lona sa taulo. Se o le mana o talosaga, ua ou maua i le olataga. Ua e saili mai lo'u agaga i le loloto o le agasala. Ma laveaina lo'u nei ola, ua ou maua i le saolotoga. Au itiiti sa ou faalogo i le tatalo le alii, ae le i mamafa i lo'u manatu, e le i taua ia te au. Pele ua malamalama e iai le mana i talosaga, lea ou te pese faafetai, o le tatalo ua ou ola ai. Ioe taua le tatalo, ua ou iloa i lona sa taulo. Se o le mana o talosaga, ua ou maua i le olataga. Ua e saili mai lo'u agaga i le loloto o le agasala. Ma laveaina lo'u nei ola, ua ou maua i le saolotoga. Ioe taua le tatalo, ua ou iloa i lona sa taulo. Se o le mana o talosaga, ua ou maua i le olataga. Ua e saili mai lo'u agaga i le loloto o le agasala. Ma laveaina lo'u nei ola, ua ou maua i le saolotoga. Ma laveaina lo'u nei ola, ua ou maua i le saolotoga. Ma laveaina lo'u nei ola, ua ou maua i le saolotoga. Lea ua tulai mai le tatou taimi le uati le nei fuavaga le afiafi 14 minute. Ia ona tā loa lea o le itula e 10 ma le tatou polokalame pe o nei ai, ia ma nai pesepesega lena ma si ou uso ia Dan Tanielu, ia ma nisi na o fatuga pe o nei ai tatou i lenei afiafi, ia ma nisi o fatuga pe o nei ai au tutonu lava foi i le tatou polokalame o le tatalo mo oe, ia mai le susuga ia Dan Pelite. Ia ma nisi o faatuga o lenei foi vaega o le afiafi, ia taualuga atu ai le tatou polokalame ma le tautua nai tina, ioe, ua le fia o ia ngai loo makuku o le fale. Ioe, ua le fia o ngai loo makuku, magaia fea le mafukafuka ia e ala i le tatalo ma le talatalanoa. A, ia, ua ia le galuega a le Atua, ia pei ona valaauina ai foi lenei afiafi e faataunuu ia le la valaauina o le tatalo mo oe mo tatou. Ia pei e taua atu ai foi le vaega lena ia o le tatalo ina ia fesoasoani mo tatou le gata i latou o faapena ona maua i mai o le tino, ia faapena foi i latou o feagai ma faafitauli o lenei olaga, ia ma i latou lava e fia maua le tatalo. Tatou polokalame lena nei afiafi le a toe foi mai i le tā o le 8 i le aso Faraile o le vaiaso a sau. Faafetai e toe foi nei a tatou ō ma nei a tatou paaga pei ona maua mai le tatou polokalame i lenei afiafi. Faafetai le faamonoina o lou taimi. Faafetai foi ia le mafuta mai ma le tatou tatalo faatasi ma tatou tuluvae faatasi i luma o le Atua. Ia ua se faasiliga malosi mo nai o tatou aiga uo ma e ma paaga ma e masani ia o lo o feagai ma mai o le tino i lenei foi vaitau o le tausaga ua tatou i ai. Ua na o le Radio Samoa 1593 Amo e tautuaina oe i lau gagana 7 aso le vaiaso. E le faigofie le toe fo'i atu o fanau i aoga ona o le taugata o le soifuaga ua i ai nei, ae ua tapenaina e le Digicel se faapitoa e te ono manumalo ai i faailoga ta'i 500 tālā cash e 10 e seina i aso Faraile ta'itasi, e 5 faailoga ta'i 500 tālā mo Niu Sila, 5 faailoga ta'i 500 tālā mo Ausetalia. Lafo nei loa sau top up 20 tālā pe sili atu mo sou avanoa e te ono manumalo ai. E te agavaa foi pe a faaaoga le auaunaga a le ClickX e lafo ai le seleni i le MyCash a le Digicel i Samoa, Fiti, Tonga ma Vanuatu. E i ai aiaiga o lenei faapitoa mo nisi faamatalaga, asiasi ane i le digicelpacific.com. Sekia Digicel. Beta Drive Doctors i le taulaga faatau i Magele faapea Monroe mo le vaaiga o so o se gasegase pe a manaomia. E faatino ai foi ma tui puipui o le fanau iti, o tui puipui le Koviti-19 mo i latou e 16 tausaga ma luga atu, faapea ma tui puipui o le flu. Valaau telefoni 257 8598 mo sou avanoa e faatino ai nei auaunaga. Ofisa fomai i Magele e i tafatafa ane o le McDonald, a o Monroe e i tafatafa ane o le faletusi po o le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talofa lava Aotearoa, ua tatalaina nei le auaunaga a Eveni mo faatauga i Aukilani, Niu Sila. Numera 1 John Coulter Drive i le Auckland Airport Shopping Centre. Tafatafa tonu lava le Warehouse ma le Countdown. Lau fale o fulauiloa le Eveni, Auckland Airport Shopping Centre. All I hear is Radio Samoa, Radio Samoa, Radio Samoa. 1593 Amo. Radio Samoa, 1593 Amo. I feel so bad, I got a worry on mine. I'm so lonesome all the time. murder and pain, oh, ruled by you. Saving nickels, saving dimes, working till the sun don't shine. Looking forward to happier times, oh, ruled by you. I'm going back someday. Come on, me to blue bayou, where the folks are fine and the world is mine. Oh, blue bayou, where those fishing boats with the sails afloat. If I could only see Before sunrise, through sleeping eyes, oh happy, happy. I'm going back someday. Come on, me to blue bayou, where the folks are fine and the world is mine. Oh, blue bayou, where those fishing boats with the sails afloat. If I could only see Before sunrise, through sleeping eyes, oh happy. Siufoga matagofie na susuga ia Taulaga Tagaloa ua faamatafi atu ai le tatou polokalame lenei vaega le afiafi. Manuia malologa lenei po Amelia Mikaele, faafetai le faatasi mai Toa Fiu. Alofa atu manuia lenei po, faapena foi Sao Pista. Ia, agalelei le Atua i malologa lenei vaega o le afiafi. Ia, ma Pele Faalili, alofa atu faafetai le faatasi mai lenei afiafi manuia tele. Faiga malologa, ia, ae le gata foi lea, ia, o fuafuaga ma polokalame faagasolo o le faaiuga o lenei foi vaiaso, aemaise foi le tapenaga mo le sauniga lotu i le aso sa. Sina Leo, manuia malologa lenei po, manuia foi le faaiuga o lenei foi vaiaso. Faamatalaga ua le tautamalii, fale i fale o le Atua, lou finagalo faamagalo mai le tau auauna, tatou feiloai i le aso Gafua i le alofa ma le agalelei o le Atua. Sausiufanua seuseu faasoifua ia.